Cześć, witam was serdecznie na strumyku. Zapraszam do... Cześć Ariel, cześć. Zapraszam was do oglądania gromy z ekipą. Tak zwaną zryw i zobaczymy co tam dzisiaj... co tam dzisiaj porobimy. Dobra, bo czat mnie nie słyszy, już się wpinam pod czat i gromy. Dobra. Co? Macie tam miejsce na tym? Aha. No. No. No już trzeci w kolejce jest tych. Dobra. Ajajaj. Nie ma bata na bułeczki z Tesco, kurde. Nie ma bata na bułeczki z Tesco. Jezu Skończyło Maria. się sranie do doniczki. Co? Rozpoczynamy erę sikania na gobeliny. Ty weź może dopij tą herbatkę, co, bo coś nie działa. Gusia! O, ale trafił gość. Ojojoj. Ja mocniejszych trunków niż Kubuś nie Jeszcze piję, bo samolot. najmocniejszy u mnie na dzielnie. Dobra. Aha, dali drugi w kolejce. Spoko. Tylko teraz my No, zmienimy to serwer. możesz wyjść, bo my i tak zaraz kończymy i idziemy na inną mapę. A, No, to jest... dobra, spoko. Fajnie. Kurde, ale trafił To jest pociągiem. zamówię ten, jak się nazywał? Pada. To? Nie padam. pizzę. Ta, A, jedynie. Premiuma. ta gra, wiesz?
Zobacz jaki milioner na streamie se gry zamawia. No co ty myślisz? Kuźwa. Kurde, w kopalni pracuje, to ma. No, W końcu czarne złoto, nie? Znacie ten kawał, co ma górnik po śmierci? nie, co baba od górnika ma po śmierci. Wyjebany przodek. Jebany przodek. Tak, na kopalni najpierw drąży się chodnik. Pierwszy chodnik, on się nazywał przodek. Na to gadałem, że idą do przodka. On jest drążony. A potem dopiero są ściany, to tam skąd się już potem wydobywał ten węgiel. No i taki właśnie to jest dowcip. Co dowa po górniku mu. Wyjebany przodek. Dobre. A co ma górnik po śmierci? 3 dni urlopu i z powrotem do piachu. No, Do ziemi. niestety. Sorry. Takie smutne życie. I z powrotem pod ziemię, a nie. Nie tak faktycznie pracujesz pod ziemią Co? w ciągu dnia. Nie tak faktycznie pracujesz pod ziemią w ciągu dnia. No niecałe 8 godzin, nie? Nie, bo to mam czas na jeszcze, muszę się wykąpać i... Ale to jest ponad 8 godzin. Mnie w domu na przykład czasem wychodzi, że mnie nie ma 11, 10 godzin, coś takiego. Niż wiesz, rano wyjdę, muszę być godzina wcześniej przed zjazdem, potem zjeżdżam na dół, no i zależy. Czasem 7,5 godziny, a czasem jak są bardzo szkodliwe warunki, to jest 6 godzin. A co to znaczy szkodliwe warunki? No my tam się ulatnia. No nie, to są albo jest za wysoki hałas, albo za wysoka temperatura No powyżej. albo na dole nie ma Ale płacone albo na masz za dole nie 8. mają internetu, Ty albo właśnie, a zasięgu. jak z kiblem tam robicie? Normalnie, galoty w dół i na taśma. Kurna, Jamkes mnie Niech ktoś ubił. węgiel kupuje. No, a wiesz jak się potem... A wiesz jak się to potem fajnie... Co ta kurde, co taka brązowa ta skała, kurde, taka twarda. Nie, tylko szybko się wypala, A kurwa. wiesz jak się to fajnie poli? No to domyślam się. Szczerze, kurwa. Świeże takie pachnące. Węgiel brunatny, Ej, kurwa. No, to teraz wiemy skąd się wziął. Zaorał! Zniszczyłeś mnie w tym momencie. A teraz już wiemy skąd się wziął nazwa węgiel brunatny. Ponadto, kurde. Teraz wiesz, żeby rękami głębi węgla nie dotykać. Tak, już nie dotknąłem. Na lekcji geografii. Dzieci, a skąd się wzięła nazwa węgiel brunatny? Od Proszę nami. pani, Blanka. bo mój kolega jak pod ziemią siedział, to mu się srać zachciało. Ściągnął pory i się zwalił. Aha, wyście są I śmieszni. fajny węgiel z tego zrobił. Ach, się pali. O ile energii dają. Dobra, klikłych, ale co dali? Czemu tego dali tam nie umiała przejść? Nie wiem. Uwag. Kurna, z miotaczem jest ptaszek, co za frajer. Oj, oj, oj. Ptaszek. Frajerze. Ptaszencja. Ptaszunio. No, no mówi, wszyscy mówią ptaszek, no to wiesz. Pewnie ksywka od rozmiaru jego penisa. O Boże, to ja bym musiał, nie wiem. A co, zaglądałeś mu w majtki? Lubi, Nie, domyślam się. lubi, wyżako. A do Michał, buzi nie byś biorę. się... Przyznałbyś się już, tak. Gadaj z Hubertem, jemu kutasa z buzi dzisiaj wyciągali. Co ja, co ja? Co ja, co ty? Jemu. Jakby to było na I co streamie, za- tak u Petera. No to Ja. zaraz by było posprzątane. Ale były pijają. Tam by było posprzątane. Kurna, audition podniesiesz? Moment. Ja na razie mam spokój, bo nie mam tyle widzów, ale... Co, nikt cię nie ogląda? Jeszcze? To? Jeszcze nikt nie ogląda. Wywołamy go pionu. No, no kaj mnie tam. Naszego kolegę Ślązaka nie oglądać.
Kto by mnie tam oglądał, proszę? Kurde. I ludzie. Ludzie. Co leży mi on na kanapie całymi dniami? Się opierdalają. Kto mnie tam oglądał, proszę? Na D dawajcie panowie. Poszli na B. Dobra, do budy. O! Zbombardował już? Oj ty chuju! Ej, pany, Nie był? panowie. No tam był. Kurna, ptaszek tam był, tam byli wszyscy. Ze zrywu. No. Jankę z ptaszek, to tam jest jeszcze, nie wiem. Imiennik. Jankę z ptaszek. To jest pieszowy No, w końcu na tej mapie 30 kili wbiłem. Tak to kiedyś wyglądało. A. Dobra, to wychodzimy, idziemy na, No, na inną z mapę. fortem coś przynajmniej, nie? No, to jest tam liderem, to O, poszuka. to już 21. No niestety, Już? panowie. No. Czas na zmianę mapy. Quickpol zaraz pewnie przyjdzie. A, czy wiesz, czy przyjdzie? O Ej, nie, jak kto to, tam ej? słucha Meskow? Kto tam tego słucha? Ej, pany, nie róbcie tak. Bo ja sobie... Czego? No, ja się zabiera tłumaczył. Dobra, to wychodzimy. Ach, co ty to piszesz? Już chciałem skrzyczeć siebie. Łajdana. Dobra. Come on. Nandek fajną czapkę A ma. dziękuję się serdecznie. A? Siedzisz w czapce w domu? Nie, bo mam te... No nie będę ci tego tłumaczył, no. Węgiel mu się skończył. Ej, i jak to kurczę? Tu jest ta jedna sztuka, ja... Pewnie węgiel brunatny pod to czapką przemyco. Tak, jak już Kraju jest 209 zł. Historia prawdziwa. To fajne. O co ci chodzi? cię oszukali, Nanek. A. Banda decydentów. Tak jest. Ale jak cię oszukali, bo ja A nie głównym, pamiętam. to był głównym przewodnikiem Quickpol. Powinien być aimboty. Miały być kurde łatwiejsze mapy, a nie ma. Tak. Auto aim miał być. No, nieśmiertelność miała być. No, good mod włączony. Tak jest. O Boże. Dobra, to kto szuka? Ty! Nie ja. Paki, zagrałem się jedną mapę i będę spalał. Jakieś 10 tygodnia. Szósty. Środa. Szósty. No jakaś środa, wtorek dzisiaj jest. Dzisiaj jest wtorek w Wtorek. mózgu. Ej, czemu ja tego... Z Hubertem mamy 22. wolne, to tam Ej, nie powiedzcie mi, wrócimy. czemu ja tego nie umiem kupić? Bo... Nie działa. Bo to kurde podrabiane jest pewnie. A ty tylko oryginalne bierzesz, co nie są w promocji. Powiedz mi, na Dołączowywać do jakiej mnie. stronie zakupujesz? Na Empik. To weź se, nie kupuj, tylko weź se idź jutro do Empika i im powiedz, też sobie kupić gitarę. Ale ja mam daleko Empik. Ja pierdolę. To by sprzedał tam.
No Nie wiem, to pitolić, jest tylko jakiś dołączowywać. inny plan. Ale wy gracie Ford, nie? No. A co? No. Który jesteś? O, Bijasz już? Tak, już wbijam. Mam wczytywanie. Akurat 60 było na 64, czyli 4 osoby dołączą. To zaraz. Spokojnie. A to wiesz, niekoniecznie jest tak. a ja Przekłamuję. mam Wcytywanko. Ty Leci. się do roboty cały czas, tak? Urlop Nie, wykorzystał to do to roboty, ty no. budujesz Audition tam sam ten dom? Tam z kimś? Czy firma ci buduje jakaś? Firma. A. Firma, no. Co będzie się sam fatygował? Samemu też coś mam. Dom sobie Samemu budujesz? też można, jak ktoś potrafi. To jest prosta rzecz. No jak ktoś To nie potrafi. ma żadnych problem. Ale to nie jest normalny dom, to jest szkieletówka. A to jest szkieletówka, to co innego. To jest nienormalny dom. No, Tak No takiego sam raczej nie wybudował. No ja na pewno bym nie potrafił. Jeszcze. A co będzie po szkieletówce? Czy dom, masa? czy tak nazywa, to jest dom szkieletowy. O, czekaj. To jest drewno. Mm. Oj, masakra w pod, jak fajnie. Czekaj. Kuźwa, co jest grane? Coś bym opierdolił. Kolbę pewnie. Ha. Kolbę było pierdolił komuś. Ja. Nie no chłopaki, tu full kulturka, my tu jesteśmy na streamie, tak? No właśnie, kurwa. No Ale kukurydzę ale przecież. pośmiać się można, no. No szkukuryku. O, pisał. I pisał ramieniu konia. Pisał ramieniu Anek, a konia. ty też tam masz te lotsy, że można do ciebie wysyłać? Nie mam właśnie. A co? Klikałbyś co 15 minut? Nie, tak się pytam. Ja bym ci klikał. Za jakiś rok byś już zbierał. No. Pokażę film. Złotówkę. No nie przesadzajmy chyba. Nie no, ale ile za takie jedno kliknięcie Danek dostanie pieniążków? 1000 punktów. A to punkty się dostaje? No i za daną Ty tam miał ilość być punktów Ford, wtedy a jest cesarstwo niemieckie, czy ty mnie chcesz Oszukali wziąć? nas. Banda złodziei i nierobów państwowych. Banda złodziej! Co to ma być? Żerują Na na co? czyjeś naiwności. No to lecimy, gdzie jest? Jak wam nie wstyd, ludzie? Hańba! Hańba ci mord. To zaraje. Ja bym ich pozwał. Ja też. Ja, kuźwa. Za oszukanie konsumenta. Tak jest. Tak, właśnie. I rozumiesz Czyjeś już pozew. utrudnienia w tym zamawianiu gry. Kurna, no. Jezus, jak się jedzie na tym motorze, tak z tą kamerką. O. Kto do mnie strzela? I po co do mnie strzelasz, frajerze? Chcesz łeb? Bo cię lubi. Mama cię nie kocha. Czekajcie, tu ten klik. Jest tam złoty. No i zobacz, Martini Henry piechota. To bym ci... Juszek zapłacił razem z grupą 200 zł. Za premium Marina oszukali. Miało być Ford, a jest on coś. No. A ładował Ford, więc nie moja wina. Ty dobra, bo ty tam jakieś polskie serwery masz na tego. Ty masz te, co ty masz, te lepsze premium czy te gorsze? Bo teraz już nie wiem. Ja mam za 209. No to lepsze, to co to nie My wiem? też mamy to lepsze. No. A jest A ja jakaś gorsza? kupowałem... Tak, to No tak, moje bo jest to jeszcze- średni za 160. No, to u ciebie, A co tam jest? to u ciebie może być jakiś błąd, ale nie u nas, panowie. No.
Ale co tam jest w tym za 164? Oj, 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 no cóż zrobić. Z Ulungiem nie wygrasz. Nie Tłumaczy mi wygrasz. to, o co chodzi, bo ja No nie bo wiem. ten prawdziwy premium oryginalny jest za 209. Ten podrabiany, śmierdzący jest za 120 teraz w promocji. A ten jeszcze taki średni, dopuszczalny był w promocji kiedyś za 160. Ej, ale ja przypadkowo wpadłem sobie, trąciłem o kolano i strzeliłem mi kurde z ciała i zabiłem gościa. Cieszy mnie to. Nieprawda. Michale. Herzliche Glückwunsch. Ja Ja. cię też lubię, ja. Jak ty to powiedziałeś? Kurde, ja sobie go zabiłem, no gajdź w cholerę. Nie, ja nie mogę, mi już się pane oczy zamykają. To ja otwórz. No idź sobie. Dobra, ja mam leczenie, nie... O, ja mam Dobra. aptecznik, także Wszyscy nie trzeba mnie widzowie leczyć. ciupiemy po naszemu, żegnam. I tutaj oczywiście zryw też panowie. No, elo. Przede wszystkim Nie, zryw. na razie. Przede wszystkim. Przede wszystkim, bo te widzowie to tam jacyś marni są. Znaczy oczywiście nie, Na razie. poszanuję. Dobrze, Siema. no. Oni to wszystko słyszą i pamiętają. No kurwa! Ej, ale... Kto mi czołg zabił? Zarąbał. Ale pany... Złodzieje. Już garnka rzucałeś na czołga i kurde czołg wybuchł. Ty, a czemu mi Musiałem go dać? garnka Czemu zabrać. mnie go dacie, że mam do was dołączyć? Czy coś zapomniał? A gdzie jest Hubert? Bywało lepiej. A Hubert tu jest, dobra. O. Coś jedzie. Ale tutaj kosze tym czyścicielem. A, super. Ależ ich tu wyciąłem! Do budy! Hahaha. Leszczy. A ci plecy uratowałem od Nishon. Gdzie jest? No leżę, no mi nie uratowałeś. Kurde, masakra jak idzie teraz. Kiepsko. Resam się. Kurna, noża mi wbił. No nie, 14-0. Łączymy się w bólu z Hubertem. Nie przesadzaj. A, 14. No chłopie, zabili cię na 14 pistyk i to jeszcze w haniebny sposób, no kurwa. Bo i to boli. A, co jest? Wyłączyli w ustawieniach pałka czyściciela. O. Ojojoj.
Kurna no. Co za dziad. Dawać na B. Ej, no zabiłeś mi go. Ja? Kurna i no. Szkoda. Szkoda, szkoda. Na B to są w tym. U góry ten budynek mógł być Ej, czemu rozwalić ja na coś B. muszę czekać, kuźwa, na wszystko? Ja nie rozumiem tego. Ja pierdolę. Kurna, no jak to? To jest. Kurna, kamera mi się zbugowała, co za... Oj. To za zdradzieckie, kurde, nasienie nieludzkie. Panickim rumieńcem cielęcina. O, panie bombowiec, pan ma się przesrane. Ja pierdolę. No ma przesrane, bo właśnie zdechłem. No i medyk jest 8 metrów i nie podniesie. Jo cię podniosę. No tak, tylko że motor też postawił na moim tym truchle. Nieprawda? Nie? Nie. Co za kurna kamperska menda. A dobrze, nie żyje. Przejęliśmy cel Delta. Dobra, ja idę na A. Przejęliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Echo. Straciliśmy cel Alfa. Mhm. Ale ich tu jest nawalonych w tym budynku, kurna. Tylko granata zapalającego rzucić. I po nich. Na B. Chodź na B, oni większość w budynku tam siedzą. Kurna, no i strzała dostałem, no. Dobrze. No kurza, morda, ciężko, ciężko, panowie.
Ale damy radę, w końcu jesteśmy z Riff. To nie byle jaki, no hardkorowy. No, zryw, że nie ma gdzie się zrespić. Wy. Wy to zrób. No ja szpier... Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. A co za... Kurna, wbili tu ten. A ptaszencjo siedzi w tym czołgu, kurna. Straciliśmy cel Bravo. Zdradziecki. No i co? Przejęliśmy A cel oni se Alfa. przychodzą po przeciwnej, kurna, i se zabijają nas. Zawsze oni po przeciwnych tych paru Straciliśmy cel Charlie. To ja bym No, chciał być trzeba z będzie wami. ich stanu wytegować. Widzisz? To zawsze z wami, a tu teraz nie da. Przejęliśmy cel Bravo. Do budy. Wow, kto tam tym czołgiem tak nawalał? Co? O, patrz, obejrzyj. Kurna, dwóch zabiłem i jeszcze Jankes. No nie. Podnieś Michał. Dobra, masz Jankesa, widzę. Pięknie. Dobra, dawać. No. Ach, tu jest. Plecy nie chciał nam zrobić. dojechany. Manek, ty to w ogóle żyjesz? Kurna. Co? Żyjesz w ogóle? Toć? Ja Ja się teraz pierdolę, kupią no. na grze, wiesz? A, Ale to... nie no, bo ja też grą on... i cię nie mam, nie oglądam na chwilę obecnie. Co, on cały czas coś godać? I tak głupio pierdoły godać. Czasem wiesz, lepiej cicho Nie siedzieć, aniż głupoty opowiadać. Teraz, ja teraz. Tracimy cel Bravo. Wow. A sam ładuj. O, ty świnio, obejrzyj. Pak mnie zawalił. Pak mi dał. No co za frajer, wyłączył czyściciela, a teraz go włączył. No bo jak on ma czyściciela, to może być. Manek, a ty grasz jeszcze w Ale ogóle nie, w akurat Koda ma gościu z jakiegoś? naszego teamu. grom? Zbliża się nasz Koda. dowódca. Koda, no jak tam jest czas, to chętnie. No bo w BFA już z tobą nie pogram, bo premium nie mam. A no widzisz, kuźwa, miałeś mi dać znać. To może weźcie się dogadajcie i niech nawet jak go odstąpi tam premium, a masakra weźcie tam się złączcie się kontami i tak dalej. Nie. To nie jest moje konto, ja nie chcę tam nic nie rzucać. Bo to nie moje pieniądze. Cichu! Ty... Co za małpa, co za gnój. Ale mnie załatwił, ej. Czekaj ty. Czekaj, ja cię dorwia.
Ja go załatwię. No, ja mam bardzo ładny wynik. I mi to się podoba. I wiesz ile ja cię razy podniosłem, chłopie? Ja domyślam się. Ale Bardzo to dobrze, podnosiłeś kurde. mnie w takich momentach, gdzie wybijałem 3-4, nie? Na raz. Czyli w najlepszych. I te, no, w najlepszych momentach mnie podnosi. Kurde, odznakę medyka poproszę normalnie. Cel Charlie przejęty. Kurna, jeszcze mnie któryś... A, Condition prawa, uważaj. gdzie jesteście? Może by mnie ktoś podniósł w drodze do C. Drodze do C. Dobra, idę. Widzę cię. Dobra, thank you very much. Kurna, 3 tu wybiłem, jeszcze jeden za plecami, chyba się zrespił. Kurna, zdechnę. No. Dobra. Ej, jak się otwiera spadochron? XR. Aha, dobra, to następnym razem. Kurde, ale jego. Weź nie farta. Następnym razem. Oj, Hubert plecy. Kurna, koń. Idę. A dobra, to nie ten. Dzięki za ten, ale za późno było, bo jak się odwróciłem, to już było po mnie. No niestety. O kurde, Hubert z lewej ptaszencio. Spotkał się z nim chyba. Helrigela ma. Dobra, do budy ptaszek. Kurna. Jakbyś się zrespił i leczenie mi dał, to by było mega. Ależ proszę bardzo. Dziękuję. Kurna, dobrze mnie mało życia, bo go tylko trafiłem tym. Lekko pałką i zdech. Cel Charlie utracony. O, jest i quick ball. Jak ktoś dołączowywuje, to może go zaprosić do imprezy. Co, zabiłeś Quickbola? Nie no, online jest dopiero, nie? Ale pewnie będzie grać. No jasne, że będzie grał. Jak on by nie grał? No. Bo sobie się odpala po to by grać. Ptaszencjo leży. No właśnie widziałem go, ale zostawiłem go wam. No, tyle razy zabiłem, że... O, Wiktor jest też dobra. Dawaj. Straciliśmy cel Delta. Kamil gra w tego Rainbowa, kurde. Co gra? Rainbow No Six Siege. A, Chcie siegę. Siegę. Takie gówno gra. od Yubi, kupa gówno, chuja tam tego są. Cel Alfa przejęty. Siema Wiktor. elo Ginter, elo. Poszło. Obraził się albo co? Ej. Nie, pewnie Nata miał. A. I mogliby z tym zrobić porządek, Kurna. nie? Albo chociaż wyjaśnić, jaki z tym jest problem. Michał, podniesiesz? I to jest na bank i na Sony. Siema. ogólnie.
siema. Aha, cześć. zgasiłem gościa. A co tam? Wow, No nic, A no dobrze. gramy. ale wyleciał. Co gromy? Tak, łazisz takim hopkiem i szczylosz. Ja nie wiem jak się to nazywa. Jaką No, mapę? 40, Aha, jaką mapa? 40-10. W pobliżu No, A. znajduje DLC. właściciela okopu. Nie, Tak DLC, gramy. ale nie graliśmy już na Łupkowskiej. Także, Dobra, dać tą płoską. no, No kurde, snajperskie. Znaczy, to tak można zagrać raz na jedno, a nie żeby te 5 mecz podróż. No. no dokładnie. Kurna. Michał, podniesiesz? A gdzie leżysz? Widzę się. Przy wyjściu. Gdzie ty jesteś? Ej, chyba teraz biegiem do ciebie, ty X przytrzymałeś? Nie, podniosłeś mnie. Chyba ty. Ja? O, teraz nie możesz, Nie. ale spadam. Spadam. Ten jak to zamiatał tu fałą, kurde. O, Ale ty. co, i tak mam 42 do 12. Bye, Więc on mi se bye. może naskoczyć. Ładnie, ładnie. Nie? Pałkę czyściciela jak dorwałem Wiktor to było 15-0, nie? I kurna 14. kosę mi... A, 14, no. Ale kosę mi wbił i wyłączył czyściciela, nie? Gościu. Co tu się dzieje na tym C? Jak mnie zabił? Dobra, jako zabicie. Ale ich tam idzie na to C. O Boże, Boże. Jeszcze. Mam cię ptaszencjo, lamusie. Dostał Ja bagnetem ptaszek to jest cienki bolek. Wow, jak Ja tu go tu nas z 8 ładują. razy zabiłem. A, ajajaj. Taszencjo do budy. Kurna no. A, skampiona menda. No, podniesie, nie podniesie? Słuchaj, ja by cię podniósł, ale nie jesteś w tej drużynie, no. Co zrobić? A. Aj kurna, 3 kili zabrakło. Ten, a 50. masakra jeszcze z nami gra? Jestem, ale nie gram z wami, bo nie mam premium. I co teraz zrobić? Czekaj, ale mogę udostępnić, nie? Premium. Nie. Możesz, możesz. Siema, szybki Już Pawełek. Quick udostępnia temu. Wiktorowi chyba, nie? Ale to nie cię automatycznie udostępniać jakoś, ja nie wiem. O tak, wszyscy mają premium. Otóż masakry. Ja nie mam tylko premium. A ty co już wyłączyli, tak? Jestem... Ej Słucham? no kurna, nie było mnie w tym. Wyłączyli. Nie no, Więcej kili Premium miałem. Trials? Czekaj, który dzisiaj jest? On był do... Nie, to był do... No bez to ja tego- go miałem włączonego, on był przez tydzień. Ale teraz jest to udostępnianie, że że do 28 do końca chyba jest Gamescomu. Cały czas powinno być. A jest fajna wersja BFA z premium, kurczę, za 200. No, za 209 w tym, na PS4. A powiedzcie mi, jak jest ten... zamówienie właśnie na tym, tym Empiku, nie? To Mhm. mi ściągnie z tam, załóżmy z tego konta kasa, czy przy odbiorze? To zależy jak wybierzesz. A to zależy jak No. ustawisz. To w którym miejscu to tam idzie ustawić? To dopiero mnie potem będzie się pytać.
No jak już będziesz finalizował transakcję, wybierasz nie? formę przesyłki. No. Masz, tam będziesz miał po kolei, wybierz tam, będziesz musiał wszystko wybrać. Jak nie zaznaczysz, to ci nie pozwolą przejść dalej. Spokojnie. Znaczy, No, słuchaj, co? mam tak. Niby już jest zamówiono, no i pisze wysyłka. Lepiej wysyłka? Nie. Cena z dostawą to kurierem, no ale... O, Ptaszencjo z wami gra. Czy mi to teraz pobierę? Taka... No, A, płatność przy odbiorze, kuźwa mać. Ja go wczoraj 5 razy pod rząd Mm. zabiłem na Łupkowskiej, aż kurde, chyba miał mnie dość już. Dobra panowie, ja będę kończyć. Dzięki. Czemu? za- Dobra, siemanko. No na razie. Mm, To jest... Nie ma problemu. Czemu już uciekasz? O, uciekł. A. Przełamanie, matko łaska. Big Paul, to możesz tu wszystkich pozdrowić. Okej, No właśnie. na Ja streamie też pozdrawiam zapomniałem, tam do Nanka wbijajcie, jak wejdziecie na mój główny profil, to macie w polecanych ciupimy po naszym, bo stream odpaliłem. A, O kurde. następny, ej, to tu już... Dostałeś donate'a 5 dych, ktoś mnie przebił, ja No, pierdykam. stary, opie, ja był też w szoku. I to ty chyba teraz masz na te premium za 200 zł. No, o, już tego teraz Call of Duty kupuję, wyżako. A co, ile ci dali donate'a? 5 dych. O kurde. No, No tak, ten To Przem- ten ci dał, nie? Przemek. Kurwa, panie. Na monitor. no, Na monitor mu dał, nie ziomek. Ale najgorzej jest to, że tu oni, wiesz co... Ledwo co streamy robią już tam po miliard. Nie, wiesz co tak. Ale spadłem. A nie, tak miło. Tak. O, dziękuję. Kurna, no tak się nie... Kto tam mówił, że wczoraj ten Mondragon stabilny jest dobry, ta? Tak. A niech tylko będzie zły. Sobie zobacz. Niech tylko będzie zły. A wtedy co, kurde, na gołe klaty idziemy? To on będzie zły. Dobra. Tak, i tak właśnie będzie. Mów kiedy i gdzie, kurde. Wow. Ale w rogu siedzi. No. Gdzie bombardowanie panowie zrobić? Samolotem to ja też. Na B można ten spuścić bomby. Teraz tam podlecę. Ej, kaj to było mi, powiedzcie. Ten link. Kogo był ten link z tego Empika? Bum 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 bum. Pan Hubert? Czy nie? Gdzie oni są w ogóle? Na jakim punkcie? Na C. To tam. Dobra, w ogóle full drużynę macie, tak? Bombardowałem tego samego gościa. A D ich jest dużo. Kuźwa dostałem. Kikniesz tych z drużyny dwóch? Albo chociaż jednego? Moment, Dwóch bo to ja nawet teraz jest. latam akurat, to... A no dobra, Czekaj, dobra. już kikam, czekaj chwilę. Wsiądę ci na działko. To ci pomogę. No Albo właśnie, quick czekaj. lata. Już wywaliłem, możesz dołączać. Gdzie oni są? Ja rzucę bomby na A, dobra? Będę leciał tak trochę Dobra. niżej, tam jest czołg przy C. Kogoś trafiłem na A, ale... Dobra. I nie ma pelotek, to możemy sobie polatać. Się nie rozła. Nie, no raczej się nie rozwalę. O, pelota. Pierdzielona. O, ten jak zaciupał dwóch. Wszystkich mi pozabija tam, kurczę. A stary kurde pilot jestem, chłopie, wiesz ile ja na samolocie przelatałem?
Jak Zobaczę, kurde które wlecieć, mam rangę trzeba na- będzie latać. No to się nie Ja na da. szturmowym mam 10. rangę. To nie ząbek ma. Dobra, to ja włączam. Ogólnie na samolocie. Mikrofon od streama. Siadać, Jak chcesz czy czemu pograć, siadać? gramy coś na dwóch, to teraz. Siadać chwilę. Ale to dawaj w Tekena. Dawaj w Tekena. Jest, trafiłem go 44, jeszcze raz tam możesz na A polecieć. To co? Zabiłem. Zaraz. To, co? Co teraz? Dobra tam. To ja wezmę jakąś postacię, którą nie umiem. Masakra, nie godaj, że od nas uciekasz. Bombowiec to nie jest szturmowiec. Nie, bo mam kuzyna i Aha, No jest aha, ciężkie aha. bydle, w tego nie... Tekena sobie pograć. Kuźwa, Kuzyn Spoko. przyjechał do mnie. Wow! taki punkt mam lecieć. A stream dalej No, będzie. a, to ten na pelot, luzie. Cały bo- czas na cepą bardzo. No dawaj Tekena. Jak nie rozwalimy Włóż tej płytkę. peloty, to... Tam nic nie ma. Nie, żadnej płytki tam nie ma. Dobra, to ja wyłączam tego BF-a i idziemy na Tekena. No znowu dostał 44, pierdzielony. Mhm. To są białe. O, to tego było. O, To są białe. Ja tam zaraz podlecę niżej, wiesz? Bitches. Wow! Konto dupy. Dobry maner wziął. Do góry. Kurna, a widzę go. A, ciężko rozwalić. Badziewie. To jest kolejny samolot. i co ja teraz muszę robić? Gdzie? Okej, Groź. bo jestem troszeczkę zagubiony. Ja też dzisiaj zagubiony. Aha, tutaj jest, dobra. Tak. I to. A, bo Ale ty tego mi kala rozstrzał. zamawiasz. Taco tinta. Tego kala zamawiasz, tak? No, no, no. Już jak to opanował, wiesz? Stary, a głupi. Dobra, potwierdzone. No i pykny. Potrzebuję pomocy na A. Już nie. O, do budy. A nie tu. Jakiś pól fajny ten... Mondragon, stabilny. Przejęliśmy cel Delta. Wiesz co, gram w soczewko, bo... O kurna, wysiadłeś. Jak w tym w kopie Już uważaj. lepiej moim zdaniem. A tu na D to Zachowanie jest... postaci się zmieniło na maksa. O cholerka. Straciliśmy cel Bravo. Jankes, leżysz misiaczku. To Szencio ze snajperki, kurczę, leży na D, uwaga. Na D? Okej. Po co? No. A No D tam jest... przejść. Ale teraz Ej, nie mogę z tego D zmienić. idą na takie C albo E. Teraz tego nie zmienię. to ogląda w ogóle? Możliwe. Nie wiem. Nie wyświetla mi się Teraz ile. wejdę, no bo takie biegły, co są szybkie Straciliśmy cel Delta. by się przydało, to. No weź Uważaj. trzymaj na chwilę. No, tam, a, Kurde. co to, a to i tak będzie płynnie. A, trzeba tu przeżyć. 50 kratek to 60 kratek. Aj kurde. A może nawet 30. Boże, co to za różnica? To tam 200. Jak 30 tutaj bitrate. Może ci się respić tutaj na D. Kurczę, teraz mnie znowu zabili. A, tam jest walka. Nie? Powiem ci tak, tobie jeden mega nie uciąga. Kuźwa, ta pelota ma obrót, kuźwa, ma każdy stopień, ja pierdykam. Co, znowu samolotem latać? No wybieraj coś. No nie, Znaczy to wiesz, no to nie, musi nie. być. To musi być No takie, bo jakby nie miało, to byś znowu narzekał, że za szybko cię zabijają, nie? A ludzie się też wkurzają i biorą. Dobra, pany, jest to opanowane. A tam się w Empiku, tam tak Kamil mówił, tam się nie dziś jak ci 3 nie przyjdzie listopada. Tam masz wysyłkę od 3 albo do 6, więc... No to słuchaj, to No, kuźwa. przyjdzie mu 10. 10. O ty, No jest, się naładuje. Ten donator tak. Nie no.
Jeszcze kupa czas. Jak? Okej. O kurde, kto tu tym czołgiem? Kto to no. A ty się palisz, Wjechał. chłopie. Michał, ty się palisz. Weź go napraw. Ale Chłopie, ty się palisz. nie mam jak się naprawić. O, już wydało. Ja do tego To czołgu co? sobie po prostu wsiadłem. Powinien się wyświetlić. Aha. To z odzysku jest? To masz No. auto naprawę. Na słomie był. No kurde, wysiadamy Nie. z tego. A czekaj, a to ja se No, pożyczę. gdzie ty masz- Cofasz się po prostu. Ale A, to panie, to to są- Prawo, no cofasz się, odsuwasz się ode mnie. Tu wasz. Weź przycisk tam. Kurna, co jest z tym czołgiem? Czemu się nie mogę naprawić auto naprawę? Dobra. Masakra, zbugowany jakiś pajac. Teraz w ogóle. Kurde, blacha. Podrabiany czołg, kurde, mówię. Nikt chłopie, tu ze klucza spokój. nie ma, żeby... Nikt tu klucza nie ma, żeby mi tam... Przy tego... No nie mają ludzie. No, widzisz. Kurde. Gdzie wy jesteście? Ja was mogę Kurde, no. wziąć. Kit z tym. Już wiem. Już was rozwalili Może pewnie. dlatego. No. Powinien być okej już. Bo to już się, wiesz, nawet się nie ruszał, no to... Ciężko było nim manewrować. Ale mi się to przegra Mondragonem, tym z soczewką teraz. Raz stabilny, raz soczewko, widzisz. Ja jestem zmienny, mi raz się dobrze gra tym, raz tym, raz tym. Zresztą na każdej mapie mi się gra dobrze czym innym. A mi się cały czas dobrze medykiem grał. Ja czasem tak mam, że podniosę jakąś broń, zobaczę, wow, jak to zabija, a potem biorę i... No tak jest najczęściej. Tu 100%. Jakie to jest... To jest trochę dobre. O, biorę tak i mi idzie po Dobra, prostu. zatrzymamy streama i odpalimy w 60 fps. Co ty na to? Cholera, nie podniosę. Mówię, czy nie? No do ciebie. No, Dobra. no to mówię ci o tym, tylko poczekaj, jak mi zajebiesz. Rychło po tobie. No. No i załatwiamy. Easy win. No nie ma coś powiedzenia Kurde, o sobie. dla Shiren. No skoczy zaraz, bo już wcześniej zaktualizował. To... Oj, oj, oj. Ale tam sobie nie krat... Ja bym to w ogóle wstrzymał i by było. Wypuść. Dobra, tu zatrzymam. Chwilę. Dobra. To jest nie to. Dziękuję. Nie, Dzięki. to Ale musisz żeśmy się wyłączyć. zgrali, kurde, jak A, game z gąsią. wyłączyłeś. Plecy nam robią, wchodzą. A, Teraz z każdej strony. Zostawię na procesor. Trzeba się rozproszyć, bo tu zaraz bombowiec zawróci i będzie jaja. A gdzie są? Tu musi być. Jedziemy. Wow. Tylko nie chcę, żeby miał 2 lata. O, leci bombowiec, o tam menda jedna. O, to lecę pelotę. O, dostanie. Up. Dawaj, wznowimy. O, w niego napiżdżają. No, a co ty myślisz? To nie ma lekko. Dwóch spadło Nie na wiem, tym. to tak bardzo, ja pierdolę. Ich pozabijać. Kurde, spada mi. Nie zdążę go zabić. O, ale Nie. dostał kiki w głowę, o kurde. Ale to Zielony. tak głowę na karcie. Ale wziąłeś HD? Mhm. Więc mi... O, kurde. Jankę skórna, 110. Snajper. To nie tylko snajperami gra. Proces 89% zużycia. Przegrywamy, tak? No. Przegrywamy. Przejęliśmy cel Alfa. Dawać na B. A, Opa. odpaliłeś mi streama, wiesz? No bo powiedziałeś, że go rozpocząć. Tryb kodowania weź na wydajność, nie balans. Quick Paul, mam do ciebie takie pytanie. No. No. Ja już. Rzuciłeś tego donate'a, nie? Rozpocznij To ty No. rzuciłeś Czekaj, przez... no muszę mieć podgląd wiem, ogarnięty. PayPala czy przez coś? Kurczę. Nie, Ej, to tu Przez- paruwo odebrałeś mi do jakieś futra. inne. Cel Alfa. No przelew bankowy, ta? Chyba wiem już czemu. Spoko.
temu, iż... Kurde, blaszczęcja. Bo najmniej zeżarło z tego Ja już tej wiem. donacji, wiesz? Z mojej? Tam złotówka. Ile zżarło? Nie cała złotówka, bo jak 2 dychy przysłałeś? Wow. No Kurde. nie, bo on nie To jakoś tam prowizję Na masz? zewnątrz jest gość. No, prowizja jest On SMS-owo jest niestety. 85 watów zamiast 90. Ale to na przelew na pewno jest mniejszy niż SMS-owa jest większa. Stasowi. Teraz tutaj patrzę, Mamy że się. Odsiądź, czekaj tam, Nie. czekaj tam. Kurde, blasza. teraz jakieś tam Tam gdzieś z tej promocje górki. dali do tego. Dzięki. Uważaj tam. Spoko, spoko. Żeby całą moc zaświadcza Mamy wszystko pod kontrolą. Kontrol. Chyba tam mamy, co? Wróg ma przewagę. Czekaj. Chyba I w tak. jakiej wy drużynie grocie? Chyba. O, O kurde, chłopaki, idzie ich tam nareszcie, widzisz? z 5, z 6. No. Kurczę, za. A no jest. Dobra, masz. To weź teraz odpal, ciekawe czy nie będzie zaczynało. A na jak? Dobra, proszę Chodzisz on. Czekajcie, muszę tak do Co? was Że dołączyć. zdążę podnieść. Nie, fuck! Tak myślałem, że nie zdążę. No można kontynuować streama wreszcie. Pajac jeden. U mnie Time up. Dobra, koniec. Ty, time up. U mnie laguje, a mam 480 play, są straszne lagi. Ktoś gada poza imprezą? No. Bo to tak, coś, tak mam przegłos jakiś taki. Jakie lagi są? No bo tam u Ja niego gadam poza imprezą. Znaczy nie na nek, tylko masakra. 368. u masakry jest ktoś. No to zobaczę Jest na kolega. U mnie jest kuzyn. Spoko. Sorry. Gdzie, na jakim wyjście są tym? Na D czy gdzie? Zróbcie mi. A, dobra, już robię. Wystaw sobie na telefonie to odpowiem. Niech ktoś wbija jeszcze jeden do nas. No ja będę do ciebie wbił. Nanek, wbijaj. Wbijaj. No to już, czekaj, drużyna. Daj wy tu mówię. Oj, ty mógł się doigrasz kiedyś, kurde. Za to siadanie na moim telewizorku kara słona. Ja jestem. Ja wyjście są zaś. Mucha to jeszcze nic, ale ci komar taki bydlun siądzie wielki, to jest. A kiedy jest właśnie ta premiera World War II? 3 listopada. Uff, fuck. Dzięki. A co, jesteś chętny? O, dziadyra. Chłopaki na E, No. z respa gość jest. Od strony respa, za górko. Puszka 80. Taszencjo, leżysz misiaczku. No weź wycisz. Kurde, ktoś mnie zdjął, Martini Henry. Po co ci dźwięk? Skąd? Ty się Tam w mógł oddali, chyba przy śnić rzece. po nocach, nie? Ja pierdział on leżał, ku... No. Teraz podbiega. Nanek, podbiega No. gość! Kurde, oznacza Nanek, cię uważaj, Faro. uważaj. Ale możesz mnie podnieść teraz. Tego zabiję. Nanek, bo zaraz Kurcze upływam. blade, Mam cię, było cię. blisko. Nie gadaj, że cię zdjął. Było blisko, mnie auto przesuwało, nie mogłem go pioruna trafić. Było blisko. Ale lagi. No. Aj. Liczą się chęci. No, miałeś już go mieć, rozumiesz, już by my tam, A ty... Może to jest... z gościem porządek Nie. robili. Wow, ale mnie rozpierdzielił. Ty jest zjebany. Kurde! No to 50. 60 pakiet. Albo Ej, może jak będziemy grać całą taką ekipą, to może piszmy post na tam Facebooku, na grupie, że ekipa zryw gra, zapraszamy do gry czy coś. No, To można, ale w sobotę, bo wiesz, bo... Wiesz Ty. co, ci powiem. Im więcej ludzi, tym większy burdel, dziękuję. Ale nie na imprezę, tylko po prostu, żeby sobie wiesz. No imprezę można zamkniętą ten, bo 8 osób tam jest. Przez czym my mamy tam tak dużo na tej stronie, jest tam tak dużo osób, czy tam wiesz... Nie, no ogólnie no powiem. Nie wiem ile tam jest osób. A to słaby. Żeby to widziało tyle osób w tym momencie. To jest download. No i to właśnie... Myślę o obronie. Gdzie oni są do cholery? Oni chyba strzelają gdzieś ze snajperek. C szturmują. takie... Walczymy do C, a tu... Aha, o, na że C, ja okej. już ich poinformował. Ojej, Lecimy. to będziemy to pewnie Tam robić. na C ich jest dużo. Nanek, uważaj tam. Czekaj, no, chodź tu. A!
Dygnął jak pies. Mhm. O, jak to... Się zrespiłem na Kto tobie. tam tak ładnie kuje? Tracimy cel Delta. Kto tu tak ładnie walił? Ty jechać quick ball, uważaj. Wiem. Jeszcze O jeden. kurde, wyszedł z Heligerem z rzeki. Zaraz was... Aj, Czekaj, dźwigna cię już, Ginter, dźwigna cię. Kurwa, znaczy bele, nie dźwigna cię. Ja już dawno chciałem No, zrobić. wyszedł. Nanek, pamiętaj, zawsze pierwsza Ale no nie wziąłek na eliminacja. ten. Ale nie. Ja wiem, może racja, no. Proszę. O. Tak jest. Później podnoszenie. Bo jak podniesiesz i Nie, zabije od dwóch, to poczekaj, będzie no. gorsza strata. Płynie to też jest pełna streamu, przez chwilę. Nauczy się A spokojnie. teraz zobacz. Już się zjebuje. Traciliśmy cel Ma w Delta. końcu Potem premium, się to Premium masz za 200 zł, ty się nauczysz. Jasne. będzie grał przecież. Dama Fax DRC cały rok z nami, 2 lata mu będzie. Oj, No to sobie 7, 2... wszystkich nas zabili. O A nie. gdzie jesteś? Michał tam obok mnie jest. Ale to W nie korytarzu. nie ma tego. Coś mi się zjebie. Nanek. A. Pojebany belsa mam spierdolony. Błagam to. Oje! Tu góry! Ty, oj, granatem załatwił. Gdzieś to? Wszystkie ustawienia, zmienić bitrate. Bitrate, a to nie jest wina tego. Sorry. Ile mam ci powtarzać? Chodzi ci o... Kto tu jeszcze chodzi? Że nie umiem tego No to punkty nie będzie. Bo i tutaj Punkciki, panowie. Dobra. Wiecie co, musimy teraz kurde cisnąć na jakiś B albo A. No to ja bo, lecę za kurde, tobą. Dawać na może. Ej, ale czemu my pany nie grupą jakąś nie Ej, tu jest z tyłu, plecyk, na koniu! Mówcie gdzie tu nalot zrobię. Jakby co. Dobra. Jakiś A, to tam się nalazł. Kurde, No zrób nalot Gdzie na jesteś? początek. No, chyba rozumiem. Na A, chyba czołg jedzie na A. Wow. Cel Echo. To jest 60 spadek. Podniosę. Mi snajper nie zdejmie, to podniosę. To nie jest pełny 60. Ej, wy mnie ładuje, wróć się! O teraz... Z dołu! Quickball na dole jest. Teraz leci w moja strona, tam w tych okopach To jest. jest najlepszy też w ogóle ever. Ej, pany! O, Nie, cały czas płynie. o, dzięki. Jak to miło zespołowo grać. Ja już chyba znalazłem rozwiązanie problemu. Takie jakoś premia wygas? O co to macie? Dobra, teraz powinno być Ty masz- dobrze. Premia punktów doświadczenia się skończyła, trzeba nową No to odpalić. je odpala. A ty jest nie? Aha. Proszę, No macie. widzicie. 2 czołgi będą, macie 2 czołgi niedaleko B. No, pierdolę tego by. Widzicie jaki jest tak potrzebny? O, zobacz, tylko was jest... Dobra. Poczekaj. A zobaczymy tutaj. To jest aplikacja dedykowana. A, i co samo będzie? O, To jest Dzięki dedykowana. zajmujecie to, dobra. oj, oj, oj. Eee. Już tak fajnie. Z tyłu na E, chłopaki od Dla mnie respa. się liczy stabilność. Cel Charlie utracony. Od respa jeszcze co? Okej. Masakra, jak tam u ciebie? Ustawiam. Na streamie. Co? Jak tam u ciebie? Coś mi się OBS pieprzył, więc muszę zrobić to przez standardowe oprogramowanie, nie? OBS ci się Od spieprzył. Avermedi. No, zrzuca mi klatki. A to Easy też miał tym sam problem. Odpala mi zrzuca FPS-y po prostu. No. Kurniosę. Jo podniesa. Siedź, jowca. To podnieś, no to podnieś. Ale Damianka też ma ten kod. I podnieś mnie. Zaraz. Najpierw eliminacja. Uważaj, dwóch idzie. Jeszcze jeden. I jeden się skradł. Jeden. Ej, tu było. Wiem. Trzech ich jest. Nanek, sorry, ja tam nie pójdę, bo tam jest trzech. Pięciu już jest. Znaczy Sorry, nie, on jest już normalnie z pięciu już. kombatką obecnie. 5. W porządku, ja się nie Nie mogę, nie gniewam. mogę. O, jestem obok ciebie, ja tam idę po granatyrę. Tu jest. Ej, uwaga, leci do. O, ładnie. Pięknie, ktoś go tam uszczelił. Czekajcie. Skąd te glizdy szpetne wyłażą? O. Ej, tu! Jeron. Kurwa. No i zobacz teraz.
Pierunie, Jerunie. No. To nie jest wina Może i tam kompa. goście za górką zaraz. O, dostał, widziałem. No jest 60 klatek. Obejrzyj. Jeszcze tu idą oznaczoni. Ale jest. Ja muszę większy bitrate ustawić. Nie, Staszek no, mnie ustrzelił. To nie jest. Mnie też. Ładnie kilka. Mówiłem, że to nie jest wina Kurwa, kompa. znowu mnie powoli, ptaszek. kuźwa, bo już... Przecież muszę grać poprzednią wersję. Staszek tutaj strzela, frajerino. Aktualkę mam Wiesz, zgraną. Wiesz, że on ma setną na Hellligerze? Pierdzielony. On tylko tym będzie wiem. Dobra. 3 koła. No i znowu on mnie zabił, kurde. To jest pajak. Ptaszencja nie Już lubi. lecę. Cel alfa no spoko, My uważaj, uważaj. lubimy. Już tam plecy No, robi. skurwam. Mać. Wysuń się trochę. Mhm. On zawsze przeciwko jest, jeszcze nie widziałem, żeby on z nami grał. prawo przejęty. No, Tutaj jest dokładnie. jakiś weź. Oni byli chyba nawet z nami, a zmienili specjalnie ten. Ej, to wiesz co musisz zrobić? To ten. Wojeny. Z tego. Tego to podnieta, ja kurde No, staję Ptaszencio, dostał w dupę. Tego go wyrzucić. No dawaj restart. Już. Ale nie mogę restartować. Dobra, Drugi raz Ptaszencio dostał w dupę. Co? Podnieśli go znowu. Trochę chuj, no, Chłopaki, nie bo mogę zaraz odpalić to restartu. przegramy. Nie przegromy, ona to nie pozwala, pany. Nie wolno. I Ankes, i kurde z barem, no i... O, O, Ej, Aha. pany, Przyjmujemy te co odwróćcie mamy się, teraz. jakbyście mogli, bo tu rozumiesz, idzie zły on. no to nie ten w ogóle, co robisz. Kurde, Jankes, Ptaszencio, kurde, kolejny raz. Jankes wlazł na ten, na E. No zwiększałem bitrate przecież. Bo mnie wkurzała tamta jakoś. Bo zaraz, kurde, oddamy prowadzenie. Dobrze, że to nie No jest co tak tu jak się GSP, dzieje, bo kurwa? bym się klepał równo. Wypłypała Cześć, jest do Wiktor. wzięcia. Wiesz, że mnie nie patrzy? Po prostu Chłop tam patrzyłem spało. na telefon, sobie klikałem. patrz tą pałę. On Gdzie ta dzisiaj pała chyba leży? streamuje Kurwa. kurde na tej Avermedii po prostu. Cofamy się na D, chłopacy. Uważaj, Janek, tam stoją snajperzy na górce. A, jak żeś powiedział, to już dostaję No wiem, ale dalej. dopóki nie rozwiążę tego, to albo X-Split, albo po prostu Split jest ten. mam licencję. Zakowanego. Kierunek trzymaj zwiat. Dostałem kod. To od bijam kolegi. D? Kurwa. Bo się Tak. przestał w to bawić. Bijamy, bo zaraz, kurczę, będziemy przegrywać. I mi dał. Dobra, Wow. to idę pany po zadku. Na rok. Uwaga, tam leci. Zostało mi 10 czy 11 Nie wiem, miesięcy. czyś go skasował. Jankes, thank you. Jeszcze dwóch leci. Uwaga, nad wami, nad głowami. Ptaszencio, kurde, piąty raz albo szósty już. Mam wiedzy, ponad. Jest gorszy. Czekaj, ujeny. Plecy, pany, To jest plecy. za Bo... dużo. Ja tam A, Zaraz wezmę Zbieramy. Helldigera i się skończy to zabawa. ej, ubiłem go. Okej, jeszcze ktoś tu leci? Nie. A to my to przegramy, ja... Przegramy Uwaga, to, bo kuźwa nie ma komu kuźwa, grać. kto mnie zabił? Ej, o tu... Respię się na granacie, co to jest? Zaszeński. Tak pierdzielony, no. na nek. Tak. A ty jutro, który będziesz też tak wieczorem, czy coś wcześniej? jutro mogę mieć problem z tym, bo inne Aha. sprawy, ale może jak się wieczorem uda. Ja pierdzielę, no przegramy to. O, nie, Jona to nie pozwala, Tak chłopcy. pierdzielony. Kurde. Chłopcy, Jona to nie pozwala. Spoko. Nie za moje premium za 200 zł, nie. Nie pozwala wam na to. Nie po to tyle dałeś, Ja. żeby Żeby przegrywać. teraz takimi ciućmokami przegrać. Nanek, poproszę apteczkę. Proszę, jest. Wolisz się. Walimy się. Rzuć apteczkę, rzuć apteczkę. No kuźwa pewno nie nie. dostałem. Lipton, strasznie Lipton. Tyle powiem. No niestety. Po zadku apteczka je, jak co? Tu do zadku odwróć się, Paweł, tam miałeś tam. Gramy na tym... Na Dzięki. PS3 HDCP to Od góry, ej, wróćcie się!
A, dobra. Jest zgaszony. Kurwa, 1000. Wybili. To można odpalić Uncharted. Udać, że to jest Uncharted zaginione dziedzictwo, dać taki clickbaitowy tytuł. Nie miałem. Czekaj, wiesz co, masakra, sorry, ja cię wyciszę, bo nie wiem o czym ten gadasz. No tam, bo oni tam tego, weźcie tam może iść na inną ten, bo z tego streama tam organizujecie, a... Jaki Albo stream? wbijajcie do nas. Co ty mówisz? Weź to było, coś to robiłeś. Co? No daj mi No i to. tam Tekena grają, nie? A, Dobra. No. Jak się tu wyciszę. że nie było. No, ale kurde, ale... Chłopaki, ja sobie muszę konsolę zrestartować, zaraz wpadnę z powrotem. I Audition restartuje i od razu będzie się lepiej grać. Mhm. O, To ja mocno. pójdę do kibla odcedzić kartofelki, czy tam wysuszyć anakondę, zaraz wracam. No, słuchaj. Jedź tam za muzykanta, zagraj tam, rozumiesz, symfonia Beethovena. Symfonię Beethovena. A powiedzcie mi, Artur nie grał, kurczę? Po godzinie? Nie, pewnie będzie. Za jakieś 10 minut stają, 20. Piję. A ty idę spać. Niestety. Ta mapa. Zbiorek ja wymiatający. Konga ma konga. Tu lecimy po miotacza, lecimy. co? Haliger. A kierunek trzymaj z wiatrem. Na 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 na. No my to... No zaśpiewaj coś tam. Nie wiem, co ci mam zaśpiewać fajnego. No to co ostatnio to trwa. No. Wiesz co, pierwszą twoją piosenkę śpiewałem. My ding ding dong, to zaśpiewaj. Aha. You touch my tralala. My little tick tick dong. I did it. Yeah. You touch my tralala. My little ding ding dong. I did it. Tralalala. Don't woman don't cry. O, są na dech, quick pull, kuś. Kliczek, Don't kliczek. woman don't cry. O, Tararara. Przejęliśmy cel a Bravo. pierdzielają tu granatami, kurno. A, Dzięki, Wiktor. kurczę, nie umiałem uciec. A, teraz ja padłem. Ależ mnie tu. Ale trafiłem jednego. Musiałby- Trafiłem jednego. Musiałbyś tego typa robić. Wiktor, teraz ja cię Tego podniosę. Plecy mamy gdzieś tutaj. Dobra, mam go. Nie, patrz, ile tu przyszła cała gromada. Ah. Cała gromada. Tararara. Skąd? Cowboy. O ty menda. No, więcej tych granatów, no. Ej. Koleś ma 34 rangę na granacie. Przecież ja nie wiem jak ten, ale... Oni mają jakieś w Tesco kupują, czy w Lejsach te granaty, bo kuźwa... W Biedronce. Chyba ja Na bazarze u złotej babki. też tak myślę. O, ma tu low HP ma koleś. No i Dobra. ptaszęć. Nie musisz podnosić. Straciliśmy cel Echo. Pięknie. Ale tam ich jest, kurde, wycofanie! Paki.
Jednego mam i dawaj, kurde. O, zabił mnie. To się palę, ale... Nie. Tutaj jeszcze są. Ej, Ale wróć jeszcze, się. a, wszyscy, W pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem wszyscy ognia. padli. I padłem ja. Koleś buchnął miotacz i nie wiem gdzie on jest. To ściana jest. Wiktor! Łobuzie, Wiktor, łobuzie. Padasz. Przecież zabijam ich tu, no kurde. Wsadzimy ci chuj w buzie. Rororororororo. Terminator co ja jestem? Cel brawo. Lewo, prawo. No, Lea. Wow, ale wyfurgnął. Ło i pistolet. Kurde. Wstajemy, Kopytłem. pany, wstajemy. Tyle szczup. Na C, Dziękuję. Paweł, jest coś na C? O, jesteś na C. Kuźwa, odrzuci ze strony ci przy... I żyć. Cel echo przejęty. Ja nie wiem, co oni to mają za moda. Do życia z tego. taką modą. Auto aima mają. Właśnie, Bo te lepsze premium kupili, im działa, nie? no, im to działo, a mi zaś to nie działa. Mam nadzieję, że z tym Call of Duty nie będzie taki wtopy. No tam, to przecież to będzie... O, Przez ściany będziesz widział, koleś tylko wiesz. podobno. No. Podobno, że przez ściany rozumiesz i ten. Bo takie mieli... Podczas II wojny takie mieli te... Tak jest. W sumie to ja bym sobie pograł w jakiegoś dobrego RPGa. Polecam ci Wiedźmina. No ja przeszedłem już dawno. Jeszcze raz. Polecam ci... O kurde! Skyrim jest dobry, ale jest pobugowany trochę. Się z Horizona Skyrim nagrałem na wszedłeś? kompie, nie? I możemy sobie to kupić na konsolę. Horizona przeszedłeś? No pewnie. Przecież Horizon to nie RPG. Ej, odwróciłeś się, już mnie skasił. W sumie na konsolę nie ma nic dobrego. Ej. Po co wy tam... A nie. No. No, z Tam bez RPG-ami sensu ma. chodzić na ten C. No, typu Nie ma Baldur's Gate dobrego. na przykład. To był zajebisty RPG. Ojej, to jest legenda, chłopie. Icewind Dale. Ja niestety, kurde, ja jestem z tego pokolenia, co mi Baldur's Gate nie pasuje. No ja go kupiłem na premierę. Ale kurde, Jedynkę. doceniam bardzo tą grę, bo jest mega dobra. A czy się mogliby jakiś remaster tego zrobić, tylko kurczę troszeczkę inaczej. Ale, Zrobili. ale powiedz mi, zaś byś w ta sama Ale gra remaster grał. w sensie na przykład jak zrobiliby go jak Skyrim, nie w tym samym uniwersum i tak dalej, nie? Zajebiste by to było. Ta szencja znowu, no kurwa. Baldur's Gate, kurde. Będziecie dźwignąć. Na podstawie tego RPG powstają po dziś dzień inne RPG. No dokładnie. Kurwa, zrób mi tam miejsce w teamie. Dźwignijcie mnie. Plecy, plecy! Aha, bo ja nie... A, dobra. Dziękuję za podnoszenie. Grałeś w Pillars of Eternity? Echo utracony. Nie, w to nie. Straciliśmy cel Charlie. Słyszałem, że dobre, tam nie grałem. Ale pograj sobie w Ja kiedyś Tormenta. ten... Ja pierdzielę, kiedyś- trudniejszego RPG nie grałem. A. Ej, Jakiego? pany nie ma co Torment. iść na TC, wiesz? To jest No stara właśnie, gra, nie gierka. chodźcie tam na te C. Ja bym bo to proponował, ma Dark Soulsy sens. ja bym grałeś? proponował tak. Trójkę? A, B, E, Chyba nie D słyszę. i atakować tak w kółko. W co? Stare Dark Fallouty Souls. są dobre. W Fallouta grałem, jedynkę, dwójkę. Dark Souls. Jak ci się grało w tego Fallouta? Fallouta? No na premierę zajebiście, ale mówię o 102, nie? Kupowałem jeszcze. Aha. A te inne te? Mnie jeszcze na świecie nie było. A to ile ty masz lot? Chociaż może byłem. Ja? No. 50. 30. To proszę pana, to witam. No, witam, witam. Dobra, dawać, rozwalam ten Panie czołg. Odiszonie. Ja sobie muszę podjaśnić. Ej, Mam go. Ej, dawaj ten rozwalamy go. chcecie apteczka albo coś? Zdał. Nice. Łup.
Taką bułę zasadziłem. Ej, i co teraz na B, nie? Czy gdzie? Gdzie my tam musimy iść? W rogu gość jest! W którym Dobra, rogu? mam go. To się palę. Podniosę cię zaraz. Nie, Jocie podniosła, pójdź mnie. Dobra, to gdzie na B lecimy, co? Skubany. A, widzisz? Śluzak. Już to... Dobra. Tak szybki, zwinny, kurde. A, widzisz? Tu wężykiem, rozumiesz, myk, cyk i... Jak walące się kopalni, kurde, nauczony uciekać, nie? Nie, godaj takich rzeczy. Ja mam gdzieś jeszcze Diablo 1 oryginał. Takich rzeczy, wiesz, nie krakej. Kurde, nie wiem gdzie. To jedynka, ja grałem bardzo dużo, nadal gram w dwójkę. Jedynkę nie grałem, ale w dwójkę to naparzam jak nienormalny. Straciliśmy Czekaj, ktoś tu ładuje z boku. 30 razy przeszedłem. Potra gierka jeszcze, Soldier of Fortune, ale to... Pamiętam jak to wychodziło, kurde zajebiste to było, można gościom nogę było uciąć i tak dalej, odstrzelić. Dobra. Wtedy to był hicior. No to tam ładnie zaznaczył A. Nanek, czekaj, dam ci apteczkę. Ja mam. Medyk potrzebny. Jest, jak już biegnę. A nie, Czekaj, to- już, puśćcie mnie do hopa. Na, apteczka. A. Plecy! Kurczę. Zabiłem, haha. A mnie zaje. Dwa. Jakie to opanowane, widziałeś? Straciliśmy cel Delta. No, model. O to chodzi, panowie. Nie chodziło mi o D, ale widzę, że już wszyscy tutaj idą za mną. Kuźwa! Gość z pompo. Gość z pompo! Gdzie? Kuźwa, co tam? Ej, Jeszcze jeden, no. jeszcze jeden! Matko boss, co tam się działo? To... Idzie cię podnieść? A nie idzie. Kurde z tym gazem. Można, Stracimy cel Charlie. Nadek wykończ Nie go. dałem rady. Wszyscy na tym D chyba, co? Nie. Dobra. Powiedzcie mi, Kaj Chyba nie. Ej, od lewej wbija. się tu respić. Mam go, Na ale... D. Na D? Podniesiesz mnie? Cel Charlie utracony. Taszencjo, Czekaj, czekaj. leżnio. Dzięki. Ja pi... Z A. Czekaj, podniosę cię. Dobra. Uwaga, granatire tam było. Tu mamy typa. Dwa apteczki Ren. Proszę. Dobra, teraz szturm na A. No to lecimy, ale wszyscy. A, wracam. Gdzie ty? Czekaj. No, życie. Ej! Ale wyście są dobry, nie? Quick Pull go dopuśćcie na A Pompa. i wszyscy go zostawili, nie? Powiedział, że No tak na... zawsze jest. Taszencjo, kampi z prawej. Kuźwa. Dobrze, dobrze, Nanek, dobrze. Zajebiście. Widzisz? Taki nanek. Jest za złoty To premium. mi się podoba, takie granie. Zaraz się lepiej Tak go. coraz lepszy jest. Tam zrespił się w budynku, chłopaki. Który budynek? Dwóch jest. Cel Bravo utracony. Kuźwa. Mam go. Czekaj, dźwignąć tam kogoś. O, No nie powiem, że nie. Pany na ostrożnie na tym A. Ej, komuś tam tego brakuje. Apteczki. Tu jest, za zadku. Ładnie ich odrabiamy, ładnie odrabiamy. Jeszcze wygromy to. Wygrumy. Czołg jedzie z D. To spadamy na B. Składamy na B. Dokładnie. Ach, Jak gościu leży tam kampi z pompą, normalnie... Kurde. No, w którym miejscu mi powiedzcie? Ktoś pomoże. Nanek, teraz... Tylko pół ba zobaczyłem. A, I drugi jest trzech, dobra. czterech. Kompot się rozdał. Ktoś by pomógł to rozwalić ten czołg na, czy nikt nie masz szturmowca, co? Dobra, no ja zaraz będę. Świnio.
Ja zaraz pomogę. On ci tu zaklinował, frajer. W swoim domku. Dobra, dobra, rozwalamy go. Dawać. Kur... A nie mam tego, nie mam... Nanek, Tak? tutaj typa trzeba roz... No czekaj. Niesiesz tu... Kurde. Zresp się na mnie, Dobrze, ładnie. krzyż. A tu 14 metrów, dawaj. Ale ja wyjdę i mnie zabiją. Strzelają tam... Tam jest czołg jeszcze chyba, nie? Dobra. Dobra. Ten czołg ma z 20 z 10 HP. Nie da rady ci quick podnieść. Dobra, czekaj. Nie podejdę tam. Zwalony? Dwóch załatwiłem, ale jest kiepsko. Spoko, spoko, luzik. Patrzcie, tu się tak robi. Tutaj, bum i wiep. Dziękuję. Ja... Dobra, trochę dostał ode mnie. Ciężkie uszkodzenie. Uwaga, od No, B pompa. idą. A plecy, a plecy. Gość tam Kurde. leży ze snajperką zaraz koło czołgu, uważajcie. Z model 10 jeszcze jeden na A leży, jeszcze żyje, tam się chowa za taką tą. Ilu ich tu idzie? Dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Ach, kurczę, granat. 8, 9. To tak, że od B idą. Spimy się na C i idziemy na E albo na ten. Można na E. Ale to już idziecie na E, bo ja się respię na ten, na C. Już idziemy. Na E, no dobra, no to cisnemy na E. Wstawaj, chłopie. Teraz wstawaj. Dzięki. A, szybszy. Proponuję stąd spierdzielać. Czemu? No, tego jest co? przejdźmy i dajmy nogę od razu. A ja to bronię. Ja tu będę bronił jeszcze, bo oni tam są za tymi. Stoi z strzelbą Wypolgał- w chałupie i naparza tylko, no. Pójdę wziąłbyś medyka, mam tego, mam miotacz. No zaraz wezmę. Okej. Ja już mam medyka, to mogę ci pomóc. To weźcie, Dobra. chodźcie na B. Dofali do mnie, ja się stwierdzielam. Kurczę. Medyczko, medyczko. Może na Wiesz co? górze. Ach, Medyczki myślę cały czas. Jeszcze jest jeden gość po lewej. Ale tak nie Później mówię, po bo to ja... prawej. Muszę wiedzieć. Ja będę cię obserwował, tylko czasem jak tu muszę kogoś podnieść, tu muszę przeładować. Za dużo ich tam było, kurde. czekaj, ja... Plecy macie, plecy. Gdzie jesteś, Wiktor? Tracimy kontrolę nad Na środku na C. Dźwigłeś się! O, No to chodź tu na Ale B. typów- A, Czekaj dobra. stamtąd. Spierdzielę, Trzech bo ci typów kostek spaliłem. włoży. No już tego nie opanujemy. teraz tak nie mogę jak, muszę ich zabijać. Ja pierdolę. Czekajcie, od C plecy wam robi jeden gościu. Dwóch. Mi się pokazało. Straciliśmy cel Echo. Ale tu palimy leszcze, o kurna. Takiego killsticka to dawno nie było. Ej, plecy, pany, ptaszek, leży tam. Teraz, czekaj, stoi i biegnie w waszą stronę. Dobra, dzięki. Jo. Jeszcze jeden czekaj. tutaj. O, ja No pierdzielę. właśnie, o nim godołek. To nawet jak mogłeś krzyczeć, żeby cię nie podnosić. Kurczę, nie wierzyłem w to, że ktoś mnie podniesie, nie? Cel Delta przejęty. Dobra, gdzie wy tam biegniecie? Chodźmy na A. Na B. Na B. Ej, bo ja mam jeden życia. Lecę do ciebie. No to już Jeden teraz życia. na Plecy, frytkach. plecy! Wiktor jest Dobra, najbliżej. Janek. O, tu koleś! Dzięki! O, Dzięki, spadamy. ale była akcja. Uff. Kurde, Dobra, uciekamy z tego pierdzielnika. idealnie wszedłem. Uciekamy z tego pierdzielnika, ja tam nie chcę. Ej, i gdzie idziecie, na B? Spaliłem. Czy na A? Na A może co? No to chodź, ja nie wiem. Na A idziemy, na A No, dobra. idziemy. Sam kapitanem to jest Teraz nie mam quick czasu pull, nie? oznaczyć, bo mnie zaraz On zabiją. to ma opanowane. 210 godzin Oj. na minuta przegranych w grze. Ile? 209 godzin na minutę. Tak, kuźwa, godzin na minutę, ja pierdolę. Tak, coś powiesz, Nadek.
siupa. Jakby wam podać. Idzie tam gościu jeden tyłami i mnie zabił. Oj, Nanosław. Kurde, medycją. W sumie, medycją. Są tu, widzicie na mapie, są. Ej, tam jest, O kurczę. kurde, jak chyba zginę. Cel O, ja cię kręcę, wiele ich tu jest. O, dzięki. To spierdzielać. Masz. Meczka. Uważaj, tu bigos z boku. O, ładnie go tam. Paliłem go. Ładnie. Jak ktoś ma apteczka, Paliłem to go. mnie może podnieść. Tutaj jest kole. A ty Dobra. mistrzu. Lecę Kurde, na nek. Nie, Oj, Nanek. ja już tak leżał. Takimi medykami to ja to do końca. bym cię podniósł. Ja wiem. Pięknie. Dobra, Wiktor, żyjesz jeszcze? Tak, mówię, z takimi medykami to ja do końca tutaj tą rundę. no. W tym badzieju. Dobra. Raz troszeczkę pozabijałem. Idą. Ojojoj. Granata. Kuźwa. Ej, i... Rzucają mi Aj, to pizdu. przeciwogniowe. Czekajcie. O, dźwigliście mnie. Czekać. Dzięki. Nie, wchodzimy. Z drugiej strony, bo tam nie ma co. Ja tu nie wejdę, bo za mały dystans dla Jeszcze mnie. zastrzela, za plecy Ty nam, robi. a nam zdjęli, Plecy kurde. robią. Chodźcie na A, odbijemy to. I od prawej koleś oznaczony z pompą. Mam gnoja. Pięknie. Jeszcze jeden, oznaczony. Ej, jeszcze dwóch tam jest. Ja tego nie ogarnę są. Ach, kurczę, z drugiej strony. Sniper od... Kurde, zwała nas pozabijają. Amunicji nie Wiktor, mam. Ci rzucę. Jezus Maria, co tu się dzieje? Po co Nie, w tym podniosę punkcie? was. Dobra, spróbuję się resamuj, tak amunicji nie mam. Już mnie zabili. To co, gdzie teraz kurde. się resamy? Na B się resamy, idziemy na A, tak? Ja A, cię pomocy, kręcę. Weź się Ja schować, pier- że mógł się na tebe zrespić. Co? Wiktor. O! 10 tu kurna, nie dałem rady, staperkiem mi wbił, bo leżałem w tym kącie cały czas. A było tak fajnie. Na C można spróbować, tak, tam. A i tak dużo ubiłem, dzięki. Pomoc. Mhm. Kurde, czołg. Gdzie leżysz? Miotacz ognia jest, Wiktor, łap go tam! A, koleś buchnął. Nie wiem, czy cię podniosę. No dobra, jak nie to... Dzięki. A ten miotacz to kurna... Jednak ja lubię ten miotacz, ja pierdzielę, to jest fajne. Na C tutaj są pełno, no. Ach, kurde. Dwóch was. Ja cię kręcę. A miało być tak fajnie. A, miało być tak pięknie. Pięknie. Miało nie wiać. O, czy nam... Ale przyszedł Psaszencjo. I na wszystkich Nie Polsach, ucieknie i na- nikt. Ej, ja nie wiem, czy on nas gdzieś Nie podsłuchuje wiesz albo jaki coś. o wieże rób Taszencjo. Nie wiadomo gdzie założy swoje gniazdo. Tam gdzie... Je złoży jaja i je Ja wysiedzi. A Quickpool, gdzie ty jesteś? Jak się mogę zapytać? Siedział tam pół meczu. Żeby... A, tu biegasz, dobra. Ja gram. No ja idę za tobą biec, bo... Będzie kampił w meczu pod pretekstem przerywania jaj. Te- Gdzie? Gdzie on był? No i W budynku, zabił Nanek, mnie w jeszcze budynku. strzelił. Nieprawda, bo tutaj są. Jaki to jest farciarz. Straciliśmy cel Brawo. Kurczę, zabili mnie, tam byli, nie byli w budynku, no tam w tym rogu. Małpy siedzieli. Jeden. Kurde, ej, i było tak fajnie. Jak ich teraz 50 wykończyć za jednym strzałem? Na dachu jest, na dachu jest. Dobra, jeden zażarty. Tam był.
Dawać. Idziemy z klienterią tu. Kurde, badam w budynku, tam jest koleś i możesz... W którym miejscu? Już mnie pod nosem chodź. Jesteśmy tu po 4 metry. Dobra. Na zewnątrz pompa, Aj, myśliwska, pompa. 10. Zabiłem go. Ale też padłem. Dobra. Zabiłem, ale padłem. To musisz Powerade'a się napić. Padłeś, powstań Powerade. No i to zaraz gościu będzie wyżynał. O kurde. Wow. Ej, i co nam tylko zostało? Medyczka. Mieliśmy cel echo. Tak Chyba to jest. przejebiemy. No mi się też tak wydaje. Serio, pany, kolejny mecz, to jest kuźwa, no. Chyba ciapciaków mamy takich parę reszty. Całego z tego. A ja tu fajnie wpisał, że mamy premium włączone Piersi, no, i w ogóle. wszyscy tu piersi, no patrz jak ten. A tu klucze jakieś mają pewnie po 0 coś. O, nie wchodzić tam kampio. Na koło. Jak się na te wchodzi, to przy murku. Leci tam do was, co tam jest. Nie. Na górze, strzelba. Ach, wszyscy tam, ja nie wiem, oni się jakaś zgodali, żeby się tak kampić czy coś. Kurde. Gdzie was on tu zabił? Plecy zrobił strzelbą. No wiem, gdzie on jest? On gdzieś uciekł. No to ognia się zrespił. Ja lecę na A, jak co. Ach, kurczę, weszłeś i... Ej, tu jest za murkiem, jak ja leża, to tu w ten. I... Nie wiem, czy ktoś widzi, gdzie ja leża. O, tam właśnie. To jest kolejny mecz. Tu, ja nie... I co teraz? To musi zejść, no. Na odprężenie, bo no, tam to trzeba wygrać. Trochę liczba. Ale chyba będziemy najlepsza. No, nie będziemy. Jakieś tutaj widzisz. Ulungi. Ale wyróżnienia powinniśmy dostać. Sporo. Dupa. No, dostał je. A jo? Nie Jo? dostał. Ja zawsze mam Dobra. wynik drużynowy, zawsze. Ja cię kręcę. A czemu ja nie dostał? Ja zawsze mam filar drużyny. Dźwigołek i w ogóle. Nanek, bo nie chciałeś, bo się nie pytałeś. Aha. To następny rozjazd, co wiesz? No to musisz się zapytać. Musisz się zapisać. Aha, dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć Wow. Fryta. Cześć. Dobra, ja bym chciał wyróżnienie tak? w Battlefieldzie. Filar Dobrze słyszałem? filar drużynowy. A Co to ty mówisz? musimy wpłacić na konto i jej 120 zł. Lekko. Gary kapsy. Gary kapsy. I Ale trzeba mieć do- premium do- za 200 zł, bo inaczej to No. nie działa. Zacznij Quickpol streamy prowadzić. O, Chyba nie. za 200 zł. No. Co jest? Panowie, naciśnijcie R2, R... co wam się wyświetla. Się wyświetla tak, o zaproś do drużyny R2 i tyle. No, a co? R2? On mi się pokazuje zryw John Cena z premium. Aha. No, Co? no właśnie. Jak? Nie, to oszukane. To oszukane, ja, A, to ja, oszukane. No widzisz, to oszukane, no ja wiem. Dobra.
Nie, właśnie sobie Quickball, masz kupiłem. jakiś pojazd? Ja już jadę po czyściciela, mistrzu. A ja po tego. Tak, graliście już teraz o tej Ej, nowej gra mi się mapie, nie? zgliczowała! A, no dobra, jest już teraz. Broni nie miałeś, uwierzyłbyś w to? Ej, zostaw mi motor! Co jest? Wikul, ja To się gra. wydostałem. Ja po ciebie podjadę. No, ale ekipa. Wikul, dawaj, wsiadaj do mnie, zaraz będę u ciebie. A gdzie Artur? Wiesz co, ja spokojnie dam radę. Ja na D wbijam po specjalistę, jakby co. Ej, ale serio mi się coś z grum dzieje. Co ci się No dzieje? nie wiem, glitchuje się albo coś. Przejęliśmy cel Alfa. No, nie Masakra. wiem. Po prostu masakra. Masakra. Masakry do tego nie mieszaj, on już Thank you very poszedł. much. No. Oznaczamy B. Czekaj, ty? Du. Masz czyściciela, masz tego swojego? Ja mam. A, Gra to się to ja... Syn Artura gra w Rainbowa. Co, Artur nie gra w Rainbow? Fajna gra. Ale jakoś nigdy Nie, mówi, że syn gra, no. Się wciągnął. w GTA syn gra w chwilę. No to Jak się też, ale... śmieliśmy, że Artur... Że Artur tak kupił mówi, że mu, syn... no. A niby napady robi, co? A tu Artur gra. A to napady se robi, No cześć, wiesz. siomeczki, gramy. Money lobby. No uciekaj! Artur, Wikul, kurde, Kaj teraz pany na E? C. Długo gracie już? Anek. Kaj, masz oznaczony cel. Quickball, długo gracie już? Ja to gram No to ja wiem, to już pamiętam, że 3 godziny. niecała. Uwaga. Nie. Wow! O, Nie macie gram, bo gram pełno. 40 minut, 2 podboje chyba. Ło. A dopiero z roboty wróciłem. Tak staram się Ty ograniczać. co tak długo ale- w tej pracy? O, to... No Sina No to powinien mieć ten kod dla siebie, do tego kala, wiesz? będziesz miał? No, na stronę właśnie wpisałem, dostałem. Pany! Na No. stronę wpisałem. Wejdźcie szybko na tego, na streama. Zobaczycie jak Grzeg gości skasował na motorze. Wparzył jak w nich jak. To ja do was nie dojdę, bo macie pełną drużynę, nie chcę tutaj nikogo, wiesz... Przejęliśmy cel Charlie. Anek, kurde, pozabił nam. Dobra, dojdę do Brawo. Ale Jedziemy. piękne to było. Jak była ta nowa Mamy się mapa na teraz, Brawo. czy nie? No to zobaczę. Tej mapy nie ma ten. A właśnie, ty Sina nie grałeś tej nowej. No właśnie nie. Fajno była. Pójdziemy może z nim na jedną. No jasne, ja bym ale w ta zimowo? To zimą, No to by. Ja to O, nie no było. właśnie. To chętnie No pany. to jest DLC pierwsze, tutaj nie będzie chyba tej mapy w ogóle w losowaniu. A, okej. Kuźwa. Dobrze wiedzieć. To jest, wiesz... to Ej, jest- Quickpool, czemu masz coś Dobra, ja mam zablokowanego? wsparcie, bo widzę, że nie ma. Co mamy zrobione? Aha, ty masz tego pancernika czy kogoś tam. Ja jestem na dole. A. Kurwa, gościu w rogu siedzi. Pancernik, Michał, uważaj. pancernik, grą. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden? No mówię ci, jest... Nanek zbij go, kurwa. Nanek, tak. no Nie widzę go, gdzie on To jest? jest na dole. Na dole są. Uważaj, O, gaz. Na Gość tych leży. zwłokach. Uważaj. Stał. Tam wstał i teraz Się chodzi. wyszedł ze stodoły od drugiej strony. No. O, lerunęły. No. I nawet już nie żyje. Już nie żyje, no. No. No żeś wiedział. No. Widzisz. To wszedłem, wiedziałem, że nie żyjesz. Ej, od tyłu idzie na AB. Nie wiem czy go tam skasuje jeden. C tracimy. Mam go. Bardzo dobrze. O, to się przyzwyczaił. Wbijam na to. Pała tam, dawaj, wróg tam. O, jestem tam. dowódcą drużyny, no ciekawe. Dobra. Te pany potrzebowałoby jednego hopa do pomocy. Jak to chętny? A ja 3. Już masz. A nie, poważnie, pójdźcie jeden sam do mnie. O, gdzieś tu. O, On się przez was wszystkich przebił i mnie nadział. no ja go widziałem, z tyłu. ale go zdjąłem ci go z tej... Nanek, widziałem ten filmik na tym. U Petera. O człowieku, normalnie nie dałem rady wczoraj, nie? Ale jaki filmik? Po robocie to... A nie wiesz o czym mówię? A z tym, z tego ja. No, z tego wiesz, tej imprezy zajebistej ostatnio.
No naprawdę. Coś niesamowitego, no. O kurwa. Tam Dostał. musimy na TC większą Ty, grupę wbić, Zryw bo... jakiś kurwa gra. Next. To jest ten. Stary Nex. On nas zdradził, on zawsze przeciwko grał. Oni specjalnie zmieniają. Kurwa. Ej, ktoś mnie zaprosił do No, znajomych, to a nie znam lepiej grać. gości. Co to jest? Kurde, Blashiren nie nie Co tu się zabili. dzieje? Skąd my też mamy wiedzieć? Ale dostaję. Zabronię się tylko dlatego, że grasz z nami. Nie przyjmuj. Może, Dokładnie. może, właśnie. Ponieważ Widzisz na Amerykę też prawie. Kto prowadzi? ja już wycofuję i widzisz, jak mu się... O, dobra. Nie jest on to C, kurde. Przepraszam, Aś, kurde, w gaz wjechał. jest tu jakiś Kacper? Kacper? Jezus Maria. Nie ma. No Jeśli- to Nie ma. trochę paneżną. Którędy tu jechać, kurde, przez miasto? Tak, bo O strzelają. kurwa. Kartę motorowerową ma? Michał, podnieś. Znowu mnie Jezus. gościu z Zrywu. Dobra, ja siadam od... Patrz, co się stało. Daj na piechotę, nie uj. Ja chcę. Ty, ten, Wiktor, to kiedy ten kodzik dla mnie? Wiesz co, no i na stronę wpisałem i mają mi przysłać. Kamil też mówi, Ale- że w czwartek, że nie wiadomo. Ten właśnie, a powiedzcie mi dobra, kiedy... No to wiesz, Ja- popisz na ten, na Zrywie do mnie, no. Znaczy no ale napiszę, prywatnie. że po prostu tam jeszcze tam ci se rezerwowali, bo tam pisali, że tam ten, no to tam napiszę, że ci se Ej, rezerwowali. słyszysz? to piszą. A to jak to jest? Wow. Powiedzcie mi jak to jest? Jak teraz ta gra no... Jak się to nazywa? Aj, kurde. A, zostało. To. W końcu go ubiłem tego ze Zrywu, kurwa. Słuchajcie, jakże chce ta gra kupił, nie? Wszystko gra. To po... O, ale No. snajper leży To... na górce przy D. Schodzi To na co? E. To ja też dostanę Musiał jakieś podniesiesz? kody. Kurde, gdzie ty leżysz, chłopie, w tym o, widzę cię. Może Znaczy co? dostaniesz. Codziennie Dawaj. sprawdzaj pocztę. Nanek, codziennie sprawdzaj pocztę, a podajesz prawdziwego e-maila? Nie, oszukańczego, wiesz? Ej. Szukaj. No bo tak czasem, O znając kurwa, ciebie, co? to wiesz, tam podajesz Ktoś mnie jakieś, podniesie na C? jakieś ciotki, klotki i potem hasła. Nie? Może mnie ktoś podniesie na C. To musisz codziennie maila Dobra. sprawdzać Dobrze. i najprawdopodobniej w piątek. Spierdzielamy stąd. Dzięki. D. Trzeba na D, no. Idziemy na D. D. Jak dupa stara. D, D, D. 200 zł. 200 zł. To ja moje 200 zł. Pierony. Oj, kurde. Automax, czy jak Automine, czy jak się to tam nazywało miał. All time. Jak? How to mine. No. Od razu na B. No by, no to... Od razu Ej, no na to ja B. na was poczekam. Na D coś tu się dzieje. A to nie z góry gdzieś Tu jest tak, pójdźcie. Ja czekam na was. Z tej strony się nie opłaca Gdzie? iść. A tu jest. Ty, się podnoszą, uważajcie. Aj, goście ci widzi się. Kurde. Gościu w rogu siedzi ten za ruinami, kurczę, na dole. Drugi leży, kurde, 10 HP ma. O, piękne to było. Dźwignąć się. Ktoś ją tam utrąci. No mnie nie dźwigniesz. Raczej. Zresztą tam Pięknie, kolejny Zdzisław. gościu. Masz go, nie? Dostał z scyzoryka. Chciałem tutaj przez okno. No tam za... Nice. gość siedzi. O kurde, jak mnie wsadził samolot, ja. Zestaw czyścicieli. O, czyściciel. No. Jesteś na D? Jako Nie, wojna nie, nie. oczyściciela. A przy D leżę, jako D. Iść na D. D. Ja mam zawsze szczęście z nim, nie wiem dlaczego. Ja bym ci buchnął na szarży poleciał, ale ja tego nie C? wiem. O. Ja to lecę na D po tego mojego chłopca. O jeny, no już, kurwa, Co tu się dzieje? słabo. Dobra, No, o kurde, uważaj. liczyłem jest zabili. Żeby cię tam nie zabili. Masz tam rekord, Jest wiesz. ich dużo. Czekaj. O. Co? O, Proszę. Kto tu tak Ja ładuje? tam nie wchodzę. Straciliśmy cel alfa. Zaraz tam wyczyszcza. Przy łące ich jest kilku. a biegnął. Od B. Apteczka by się przydała. Z tym przy Co celu. wjeżdża? O Co tu kurwa. jest? No.
siedzi gościu w domciu i... Już go miałem, no. O, kurde, sorry. Miałeś 5 metrów do mnie, no. No i... No. Nie chcę nic mówić, ale na tym C jest przejebanie. No to. Jeszcze gościu na środku. Gdzie mi z tym koniem? Pierdzielaj koleś, Aha, kurde. okej. Bierzemy to C w końcu. Tracimy cel Padł tym koniem. Kurde, jak mnie Gdzie wyczekał? mi jest z tymi ręcoma? Dziękuję. Jak na mnie wyczekał, ej. Ja jestem na C, jakby co, przejmujemy. Nie, ja ci to Vivier nie dam rady chyba podnieść, bo tam jest za dużo jakiegoś Tam jest ich kurde 5. pierdzielniku za dużo. tu jest. Gdzie? Oj, Mnie zabił i dupa. i nas wydupił, no patrz, no. Idziemy go rozwalić. Dawaj szturmowca. O kurwa, idę stąd. Dobra, ja zaraz przyjdę, poczekajcie. Już nie miałem szans teraz. Oj, Gdzie mi dostajemy jest 2 z tymi punkty. ręcoma? No, zaczynamy wygrywać, pan to. A bo się tłuczemy o to C cały czas. No 4 punkty straciliśmy, panowie, no co jest? A, ja przejmuję, O, jakby co. fuck, mina pancerna. Kto to prowadzi? Znowu ty, Wiktor? Nie? Ja. A, Biura. dobra, okej, bierzemy. Dobra. Ja biorę A. Najechaliśmy bezpiecznie, cali i szybko. Ja biorę B. Cali szybko. Dobra, mama. Jedziemy na B. Chętnie, gdyby ktoś pomógł, to bym wziął. Nice. No nie, prawie już mamy, już, dobra. Plecy gdzieś jest quick pole. O nie no. Ty, 12 HP. O kurwa, znowu snajper. A ja pierdzielę, pod drzewem leży te między B a... No kurwa. No rajda snajpera, no. Po takim drzewem. Porażka, no kurde, no co zrobić? Na E w środku co? No jak Quickball pisałeś wczoraj, że to rajd dla snajperów ta nowa mapa. No bo zajebiście jest dla snajperów, pójdziesz tam zobaczysz. Cel Delta utracony. Wsparcie nie masz co grać, chłopie. Ło, Coś aż źle tak? napisałem? No. No nie wiem, muszę się przekonać. Sam, osobiście. Nie, A, MG15 może spróbować zagrać, ja tam Tak, Heligenem i co 5 minut leżeć. To za nie, ciekawa mapa. MG15 nie za bardzo. No co tam jest najlepsze? Ja z snajper? MG15 Tam snajper i w las, kurwa. Nie, da się wyniki robić normalnie. Nie no już, panowie premium nabyłem, to wiecie. Medykiem możesz pograć coś tam. Medykiem, kurde, i snajperem. O, Wczoraj zajebiście mi się grało. Wszedłem dzisiaj, no to w teamie miałem 5 snajperów, chłopie, tak tam jest. O, ciekawie. Przejęliśmy cel Echo. Wiecie sobie. Możesz nie ze mną, bo to się Ale bawiłem. tam nie? biegną, od B biegną, kurde, no co. Nie, nie! I tyły nam robią. Podziękuj. Dziękuję. Tu na 2 biegnie. Na B. Medika! O, medyk Czekaj, się Medika! przydał. Nie wiem. A gdzie wy jesteście? No ja jestem między Wiem. C a B. Medika, aseta Medika, please. Ty jesteś w innym kosmosie. Nie w moim zasięgu. O, dziękuję. Oj, oj, oj. Też mi tu naparzał. Ziemia. A, kurde. Czołg jest między... O ty... Ale ładnie, 2. Albo już... Ale pięknie ich zdjąłem. Się chłopaki nie spodziewali. Chłopaki, ktoś mi pomoże na D wbić, czy nie? Na D? Jestem za tobą. A ja Na D, jestem... na D. Na D A ja wbijam, już jestem jestem na na D. C. A tu kampi Zaraz koleś w rogu na przejmę D, no C. to znaczy śmieć. Kampi, okej. No kampi tam gdzie specjalista Kurde, się reczy. ciężki czołg. Ten czołg jest... On dostał O, tu w granatę, rogu. czekaj. Charlie. Przy specjaliście tam, idealnie. Kurde. Jest coś na C? Z medyków? A plecy, Kripol, uważaj. Gość nam mi Ja zrobił. Zaraz. A, jeszcze snajper Michał obok go tam czołgu. zdejmie. Dobra, Quickball go zdjął. Jeszcze jeden, jeszcze odłamki. Lewa. Michał. O, spadłem jest stąd. Tankę. Połowa bitwy Danke za nami. schön. Mamy przewagę.
Chodź, gdzie ty biegł? Wszystko masz. Chodź tu, Wiktor! Gdzie tam apteczkę ci rzuciłem? Dobra, patent od łąki chyba. Ale to był ten, nie, to nie ten O, był. widzę To go, jeszcze ten. jeden. MG15, od Eidą chyba. Cześć, Wiktor, masz. Kontrolujemy wszystkie cele. Zaraz Dobra, podniosę liczę. dostał. Spoko, tylko zabijcie tych tutaj. O mój Boże, nie. O kurde. Muszę przeładować. Czołg na B chyba. Zadymiamy to. Jeszcze Ja tu co? zadymiam. Pierdzielę, zadymiam to. Dobra. Apteczka by się przydała. Jestem między B. Już jestem na B. Żyjemy. O, była Ananek ładna opuszcza akcja twój teraz. serwer. Nanek, Co tu- czemu? Co się No, dzieje, jak Nanek? Wyparcie Wyjebało? nas mówi, a nie, z nimi to dzisiaj nie gram. Oj, to niedobrze, Nanek, niedobrze. O, alfa nam zabrał. Proszę wyjść. Widzę jakiego... Wiecie co? Spokojnie wygrywamy na TC, no nim można się przejść. Piękne to było. Kusza z góry, jest. goście leżą. Gdzieś tu jeszcze jeden. Oj. jest. Kurde. Mało amunicji. To za dużo trochę. Gdzie on? Już leży. Ciekawe skąd będzie jechał Behemoth. Ja biorę A. jakby co. A nie, chyba nie wezmę nawet. Jedzie z E Już tam. jest Czy za? sobie. E. C? Dobra, Tak. to idziemy na... To się... No to chodźcie, panowie. Nie challenge'ujemy go? Apteczka by się przydała, jakbyście tutaj byli. Jest bardzo ciekawie. No co za pajacy. Plecy se możesz robić. O kurde. Detreć. Samolot szturmowy nam... A. Powolutku Strzelajcie trzeba, w żeby nas. nas nie pozabijali, kurczę, wszystkich naraz. No, dawajcie tutaj do mnie, panowie, jestem w domku. Chyba w domku. Bo wyjebało mi całkiem. A czekaj, ja biegnę do ciebie, kuźwa. No dawaj, niech spróbujesz. O, pięknie. Ty, mamy miejsce w teamie jedno, jak chcesz to wejdź, bo Nanek No poszedł. właśnie. Dobra, zaraz dobiję, no. Nie ma problemu. Czysto? Czysto. Ale Nanek poszedł tak w ogóle, czy wiesz, czy wróci? No nie wiem właśnie. Nie wiem. No, No, ale Jezu, jak zaraz- wróci, to będzie płakał, no a ja nie O chcę, Jezu. żeby płakał. Powiedziałeś, że zaraz wróci. Tak. No to widzisz, no ja mu miejsce zabiorę i powiem, że wiesz, że go z teamu go wyrzucili, no. On taki Proszę. premium zajebisty kupił, no. Może wiesz, zostańcie tak jak jest, nie? Czart jedzie na C. No, Na B, jest gruby. sorry. Ło, jedzie. Pierdylamy z B. Na C jedziesz? Możemy Gdzie iść na jedziesz? D, na E. Jest B na jedzie. B. Dobra, to na D, na D zapraszam, mam specjalistów. Ale tu podołączało tych ludzi ze zrywu jeny. No, widzisz? A widzisz, Strasznie, robimy to się już- powoli O Marco kurde. Premium. Dzięki Nankowi. No, widzisz? Popularni jesteśmy teraz. No, mam to. Dzięki. No, zabieram nam B. O, jakbyś tak przytrzymał z tego specjalistę, to Behemota byś sobie zdjął. Spoko, ale na razie nie chcę nie chcę O, go ale kosa challenge'ować. z tyłu dostałem. O. To zbroja nie chce ściągnąć? I ten shotguna ma zarobisty. Nanek. Kaj już ty. Bo i tak czekam w kolejce premium, to możecie tam miejsce komuś oddać. Bo mnie wywaliło, wiesz? Bo byłem chwila przerwy uciekł. Nie, Nanek, bo wiesz, ja nie chcę ci miejsca Nie, zabierać, bo i tak nie? będę czekał, prawdopodobnie się nie dołącza. Także Nie, w no, porządku. tam uważasz. No. Nie no, wbijaj. Wiesz, my też chłopaki. No, zaraz wbiję. Tam strzelają snajperzy, widzisz, O, tylko Sean. oznaczony. Zaraz O dobiję kur- tam, zaraz dobiję Czołg. tam. No, Czekaj. Trzymaj Dobra. się, żołnierzu. Czekam. Dobra. Dobra, wyłączyłem danych. Czy to jest bomba, kuźwa, żeby jej O. nie dotknąć. Podziękował.
O kurwa. Jankes! O, Z jakie- drugiego końca mapy go zdjąłem. O Cholera, kurwa, czołg przyjął. się... O, Ej, rozwalę go. o, rozwalimy dostałem. frajera. Pierdylam, sorry. No ja dostałem. Rozwalę Michał, już go zaraz. podniesiesz? O kurde! Rozpierdzielił mnie z czołgu na strzała, ja... A, spalam stąd, wygląda. Nie ma sensu Paję. wywalać No sens, kredensu. no ja tu z medykiem to... Aj kurde, się zrespiłem. Plecy ten, people. Leży gościu, kurczę, neta rozbiegnie. To jest przy B. Lezinio. Wow, No, nie. dobra. Ja na to nie idę, ja mam Daj. wywalone ten. Tylko A, na zdjąłeś go, bardzo dobrze. Pierdolę, nie Kurczak robię. zdjął, kuźwa. Ja, Ale mi ja się biorę zajebiście B. gra. Może będzie czysto. Fantastic. Fantastycznie. No ale wszystkie punkty tracimy. Dobra, nie od razu Kraków zbudowali. Dobra, biorę B. Nie od razu Sosnowiec O, powstał. czołg chyba jedzie. Kuźwa, jak mi uciekł gość. Będę se wbijać. Kto tu mi tu strzelał? Za też będą wbijać. Dobra. O, gość na koniu zabiegnie. Dziękuję. No. Już. Można? Można. A jest tam ktoś. Tu. Wow! Co to jest? Na łące, Sina, łąka. O, no łąka, ja plecy miałem jeszcze. No właśnie plecy, gdzieś tam masz. No, uważaj. No już dostałem. Niestety. 20 HP miałem. Ojej, podniesiesz Nie było tutaj? szans. Nie było szans wstać. Kurde, blacha. Chyba nie dam rady, nie. Ja wiem. pier... Nie dam rady. Za dużo już ich było. I'm sorry. Okej. I'm sorry. Ale to... Takiej. Sorry. Life is brutal. Leży tam, uważaj. Michał jest pod drzewem. Dzielę. Pod drzewem. A tam 30 roków mało życia tam ma Quickball. Pod mostem, Gdzie pod jest? mostem stoi. Zaznaczam. Grata im rzucił pod most. Tu przy moim ciele kampi. Kostkę A mu wiesz wbij. co, on już teraz ma z 50 HP. W ząbek czesany. Dobra, możesz Zobacz. podnieść. Zobaczymy. na górę. Kurde. Trzech z heligerami. No to kumam. Możesz A oznaczyć, nie? Nie żyją. Dobra. Mamy to. A Wiokoniku. wygramy to spokojnie. Oj, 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 oj. Biegnie gościu dwóch. Jeszcze jeden. Ej, wyście są we Gdzie? francuskich siłach czy w niemieckich? Był, no już zdjęliście go. Jest... O, na środku. Francuskich. No to spoko. Dobra, już go nie ma. O, zrywał gość. Jeszcze dwóch. Gdzie Na jest B. ten B? Przy fladze. A są. Pełna drużyna, pełna drużyna. Kurwa, Padłem gaz. od gazu. No wiesz. A, Kurwa, słuchawki mi się wyłączyły. Uciekaj! I mnie zabij. Powiedzcie mi, gdzie wy teraz biegniecie? jesteśmy na... Na pewności tam granat. Oj, poszedł gość jakiś. Coś tutaj strzela już. Jest tam z górki. Taki strzela za murkiem. Gdzie? I teraz z tego. A, biegnie gość. Dobra, Z beka przydałaby idziecie. się apteczka. Na mocie.
Nie wiem, czy tu jest tak z wami. Podnieś W drzwier? domku. Onanek W podniesie domku się. jest. No czekaj, tam już idę. Jak tam jest czysto, to podniesa. A wiewier leci. Ale go nie trafiłem. Kurde. O. Dobrze, Michał, bardzo dobrze. W domku. Góra. Dobra, zdjąłem go. Kurczę! Uwaga, tam w domku Jeszcze jest. Lewa jego mać. W domku. Jeszcze jeden O, chyba. dzięki. Ja jestem z kluczem, załaduję to. Dostał, ale jeszcze tam poprawkę trzeba. A, Nanek, a co ty tu robisz? Ale całem sobie. Coś ty tu robił, Nanek? A grałem sobie. Nanek, Leżał- O, czołg. Nanek. Dawaj go, rozwalamy. Biegnął B, na plecy robił. Panowie. Biegnął na B. No. Z której strony biegną? Ach, Jeszcze przeciwko chyba. oj, oj, oj. Ale wyleciał tam, no, skasowali już go. Straciliśmy cel brawo. Nanek podniosła, A podniosła. podnieś, a się A to jest ucieszę. Oj, Heliger, A, Heliger. dziękuję. Obok mnie Heliger jest. Oj, nie! Ajajaj, padłem jak pies. Te blacha. Padłem jak pies. Dobra, sąsiad stana. Na B, cały czas przy domku. Dobra, biorę Heligera teraz. Tiki boom. I gdzie, na B lecicie? Aha. O, pany, możemy to wygrać. Czy na pewno to wygramy? Słuchaj, jak nie przeskoczysz, nigdy nie mów chłop, nie? Kurde, Jak to, stałem. jak to tam go dają? A to że mnie zabił. O, to się podniósł. O, Czyściciel. znowu stałem. Co za szneks? Dupa. Szneks, kurwa, szneks. No ten szneks to jest kurde kawał chuja. Ej, wy też tak macie siwo! kurwa. No, jesteś siwo. No. Dobra. Dobra, Pięknie. jest. O, jest forcik. Forcik. No to O. forcik to zostaje. No. Moja ulubiona mapa. Wiktora, może byśmy wiesz co zrobili? Dobra, dobra. Dobili psychicznie. Co chcecie zrobić? Nie róbcie. Nie róbcie, bo jeszcze... Potrzebuję kilku medyków, wziąć MG15 i Dobra, zjechać do ja idę. Ja jest za tym. To mi się podoba. Ale To też dawaj, na ja medyka bym pójdę. to a setkiem się dało, tak? Tak. Masz siłę? Ciężko to byście mi musieli non stop rzucać. Mamy wyróżnienia? Jak ja Ja nie wiem, to ale się nie mówię- obrażę. Kuźwa, obrażam się jak mnie nie ma. Kuźwa. Ale Obrońca jest chłopa. chrzęk. Obraziłem się. Szneks. Chrząszcz. Nanka Ten, też nie ma, Audition ale jest. dupa. Audition jest. Ale kurde. Nie, zawsze jest. Ten, No, nie to ważne to do słowo zera, było. ale ten, żeby jakby setkę nabić, nawet nie do zera, ale wiesz, tak, sekundę. To kurczę, Co to tu by było. jeszcze jest? Tego Zryw, właśnie. Jankes. Szneks. I wszystko. A gdzie jest ten, jak tam mu ten, Ptaszencjo, ta? No to już To dostał szansa? parę razy pierdol, że tak powiem, i go nie ma. No już. Tak to bywa. Dobra, to co? Na medyków idziemy, tak? Mhm. Tak. Na medyków? Mhm. No już gaj z wsparciem, bo się przyda jeden. No dobra. I jeszcze to wymieniamy na... Jak mi się uda zrobić. Ale nie? wy mi To- musicie mówić ten. Jak się to nazywa? Gdzie wy biegocie, bo kurczę jest w tej przeciwnej drużynie i będę miał problem. No kurde. Bo wiecie co, od razu tam idę. Czekaj, ja czekam aż mi się ten załaduje. Dobra, to za quick polem dawać. No to jedzie. Przejęliśmy Ja go nie widzę, samie tela ludzi. Dobrze Ida. To możesz B oznaczyć. To mówcie gdzie idziecie.
Bo kurczę... Na B. Na B, dobra. Pesek na B. Dobra, już się zaczyna coś dziać. U góry, u góry! Dobra, skasowałem go. Dobra, testowałem jednego. Następny twój quick wall, ale tak sobie przytrzymałem, mówię, a może Uwaga, spróbuję. granat. Nie udało. Tu jeszcze jest? No, generalnie to nie ma problemu. Uważaj. Dziękuję za Kurde, pozwolenie. nie Dobra, mam idziemy do medyka. Bipola. Ja Idziemy. idziecie po schodach. Po schodach na dół, ja? Jak polewaj. Aha, te dźwignijcie mnie z obcej drużyny, pany, bo granatem dostałem. Abyście tak mogli. O, dzięki śliczny. O, na pewno się tam dźwigną. Dobra. Chyba czysto. Ale trzeba osłaniać tutaj. Polaki nie mogę mocno. O, awansik, dobrze, dobrze. A, to dobrze. 86. Nie, nie. Premię mocie? Ci Wiktor takie punkty DC. Tracimy cel. Premię mocie? Okej, okej. Czy ja mam włączyć? No ta mi tak za bardzo Dobra. niepotrzebna do niczego. Dobra, Dobra. gdzie teraz? DC. D. Mam Ja mam zaznaczone na D, nie to tam ode przywołać. mnie jak ktoś pójdzie też na D. A moim zdaniem to są najlepsze punkty tak pod tego, pod specjalistę. DCA. Ten mój grubas, no dobra, no. No najlepszy to jest CA. Chodzisz sobie tylko do nich strzelać, żeby ci kosty Na razie nie to wiesz, ja to chcę, żeby jak najwięcej tym dograć i tym Ktoś tu jest. Cel brawo. No, ale nie wękaj. ale na siłę, na kile nie ma się to pchać. Tutaj chyba gdzie Wiktor jest. Tutaj, no kurde. O, Plecy. tam sam plecy. Ktoś plecy zrobił. Nanek, Czekaj. podniesiesz? Już, czekaj. Dobra, 7 metrów, nawet dalej. Dobra, dziękuję bardzo. Proszę. No i na C, nie? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. To jo? Dobra, Mam. apteczka była, nie. A, Mam dobra, zdrowie, mam dawaj. zdrowie. Idą. Dajdymy. Idę Na C? do was, idę. Idziemy do dobra. C, idziemy na C. Bo widzę, że nam B przejęli, ale dobra. Coś ładuje. O kurwa, jest. Dobra. A na razie to co? Apteczka, Nanek, apteczka. No apteczka. rzuciłek tam, ale Jest, ja was nie widzę, jaka wyście są dokładnie, nie? Dobra, super. Powiem tak, że na razie to całym serwerem idziemy na te funkcje. No a ja, kolego? A jakby quickpola słyszeli. O, leci koleś. Ty? A jest, no. Dajcie tam. Ale nawet nie zdążyłem buta sprzedać, no kur... Dobra. To co, teraz? Teraz To wracamy naokoło. D. Wracamy D. przez D, pany. Wracamy. Tak, żeśmy przyszli, to wracamy Dobra. tą samą trasę. Tu uważaj, to tu od razu uważaj, tu nie kosem wychylaj zrobię się, Paweł. i tyle będzie. Spoko. Prawa, prawa. O, ja. Prawa. Ale czegoś. Sprzątnęli mnie. Zabiłem go. Jest tam Tam dwóch. granatem. No tędy nie ma Jest co. jeszcze. Idę po niego. Jeden dostał. Mam. Jeszcze jeden. Dobra, Jeszcze jeden no był. Kurde. Dźwignij. podnieście mnie, Kurwa. bo mnie spalił ogień piekielny. O, wychodzą tam od tego Idę, wejścia z uważaj boku, tutaj. uważajcie. Patrzcie, tu jest ich. Dźwignie mnie ktoś, czy nie bardzo? O, plecy mamy. Dobrze, w porządku. Sam się Wchodzimy do środka już. Ale dużo ich tu jest. Tu się dźwignę. Uwaga, granat. A nie. Granatire, dobra. Oj kurde, ale gościu z pompy tam wpadł, uważajcie. 9 HP ma. Plecy ci Nie. robi, plecy ci... Zabił cię? Spadli, kuźwa, od tyłu, tam się niepotrzebnie się Aj. ładowali, bo od tyłu jeszcze wtedy. Za dużo ich tam było, kurde. No, mieliśmy iść kaindzi. Ale idą. A Ale, nie widziałem. ale się uważaj, idzie tak od groma. Czekaj. Dobra. Dwóch tylko. No. Ja też dwóch zdjąłem. No, biegną tam. Jak Bez z gościu z świetnych pompą, kur... Oj. O. Cel brawo przejęty. Kurczę, podobałoby tą setkę kiedyś. O, jest ktoś tam, to jest ktoś tam. Po lewej. Tutaj też? A są. Uwaga, są.
Dostał jeden. Dobra. Kaj wy teraz lecicie? Na który punkt? Aj, stałem. Co? Dobra, biegajcie, podniesie ktoś? No ja by podniósł, ale nie wiem na jakim punkcie jesteście. Dobra, już. Na D. Biłeś go, Na Michał? D? Nie. Dobra, to idę na D. Jak tu jesteście? Co robię? Uuu, Wow, spąpał. ale wy. Spąpał gościu. No. O, dziękuję. Dobra, ktoś podniesie? Kurczę. To nie ma jak się respić na granacie. Wiktor. O, dobra, już ktoś mnie podniósł. I uwaga, tam przychodzą od C. Oj! I cała grupa tam przychodzi. Cel alfa To nie wiem, czy wy tam chcecie iść. Dalek podniesie Ja tutaj. będę skuszą ładował. O! Apteczki, apteczki. Oj, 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 oj. No, to już ciekawie. Plec nam robią, odwróćcie się. Gdzie? Wrócił? Tam był gość. Jeszcze jeden wydał. tracimy kontrolę nad celem. Aj kurde, Jankę spadł. Uważaj. Uwaga. No dzięki. Jest jeszcze jeden gość. Ojej. Na D. Jest jeszcze jeden gość. Ja teraz przelatywał na drugą stronę. Biegają od flagi. O, ktoś mnie dźwignie. Super. Dzięki. Kurde. Ej, Jeszcze pomóżcie jeden mi, bo śladu. jest tak samemu. Cel brawo utracony. Nie dam rady. Dawaj na D. No oni tu są z Kurde, tej tu strony. cel siedzi. Za późno go zauważyłem. Kamperska świnio. Wstyd, hańba dla rodziny twej. Powieki całe. Ajajaj, nie zdążyłem, kurde, przeładować. Damian. A fajnie było. Tracimy cel delta. Jones nie... A, dobra, nieważne. Okej. Okay. Gościa zdjął. Dobra, dostał. Gdzie idziecie? Na D? Na D Ajajaj. idziecie czy? Na C. Na C, jak C, no. Dobra, Cycek. jak cycek. Jak ciula to wypłata. A nie, Quickpol oszukuje, na D idziecie. Jak ciupiemy po naszemu. Paki oszust. Oj, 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 oj. Kurde. To pójdź tu, tędy. Ale kurde, multi-kill. Ale żeś pojechał od iż. O kurde. Michał, uważaj. Jest gość. Po prawej. Już leży. Nie. Jak to jest? Jak położysz, to się mniej palisz? I na plecy. Quickpol. O, właśnie Nie. dostałem. Tak, jak się położysz, to się mniej palisz. Tak. Tak, i połóż tu ten, to się, no jakby to... O, ja cię kręcę, co ty... Tylko trzeba się położyć na jajkach, nie? Aha, Bo aha, dobra, dobra. inaczej to nie. Dobra. A zgaśnie, Znaczy, ktoś nie ci działa. pokryje od tyłu jeszcze. No, tam. Dobra, spoko. A chcesz, żeby cię zapaliło, to do kobity, nie? Mhm. I teraz pany na B, ja? Na B. Atak na B. Kurde. Ja. Jo. No. Sandycho? Nie wolno. Tak, w tym kawale. Hans, to ty? Ja. Przejęliśmy cel brawo. Ja. Hans. Ja. Dupko. Na te wbili mi tu. Kurde.
cała ekipa biła. Tarararam. Kuźwa, miało być tak pięknie multi-kille, a tu dupa. No ja w ogóle nie mogę wyjść. Czekaj, kto tam leży? On musi być jednak lobby odpowiednie, takie, że wiesz, O. takie żukery. Że zniszczą ich. Na schodach leży gość. Jeszcze jeden pod schodem. Nie, ten... Jeszcze jeden jest. No po co tego gazu nas rali, no więcej. Plus... Każdy masem. To Wiktor nie musi być lobby, to musi być umiejętności. No, tutaj też. ludzie z jajami, rozumiesz? Jaja z ludźmi. Dużymi takimi. Trochę Nie, szczęścia to- i trochę tak szczęścia, no. Tak, i to musi taki dzień być, no taki dzień. I parę słabiaków u nich po prostu. Ten co taki opętany leci? Ej, jak ten biegnie? Jezus Maria, ile tego gazu, no nie no. Kurczę. Czekajcie, dźwigna was. Dobra, po lewej. Tak można by na B iść. Czekaj, Kujpo, masz apteczkę. Puść mnie. Czy ja tak łażę szybko, że... Naokoło i na B. Można ładnie tam cyknąć. Ja ci zdjąłem kolesia. Jaki skubany ze snajpery, jak nam z kanta siedział ty. Kubanami. No, szkurwysyn. Oj! Ty no kosę mi włożył. Nie zabijesz no. Ja pierdzie. To co ci włożył? No. A gdzie ty to włożył? Dzieci. W życiu. Żebra. Z żebra. No psy. Mamy psy. Masakra. Nie! Nie wierzę w to! No respie się na jakimś kolesiu, no super. Come Jaki on. mocny granat, obejrzyj. Dobra. Cel Delta utracony. Game on. Kaj wyście są nie, teraz na nie, C? Gay on. Czy gdzie? Łaza Game on. Liszyn uważaj. Game on. Jest gość z tyłu. Własne? Mój ulubiony youtuber. Kto? Kłas, tak? Nazywał się Tomek Drawik, znany jako Kłas. To jest recenzja. Ale on te kuźwa recenzje to robi naprawdę, no. O! I się i powie, że i nawet opowie, że gra jest dobra czy zła. Kurwa, nie Wydaje, że podniósł. się naśmiejesz przy tym. Medyk, medyk, medyk! Where? Tutaj, Where? panie! Kaj, Nawet ostatnio Kaj, czas koło na C, na B, na D, gdzie mu biec? Kartka Godaj mi papieru. Kajem lecieć. To Nanek, nie kartka wiem, papieru, nie nie? wiem, Nanek. Biegnij przed siebie, wiesz, tyle ci To powiem. jest po prostu mistrz. Nie, to jest... A bo tam ty Wiedźmin, glitch, dziki bug, nie? Wiedźmin dziki był. Coś tam, no. Michał tam jest dwóch, przymoście, przymoście, Forever jest. young, I wanna be. Dobra, jeden dostał. A nie wyjebało. O. Wiktor Masakra. uciekł jakiś granatiren. Grenatierem. Ale was podniesie. Podniósł tak, że... Ale tam idą. Inkasę załatwiłem. Teczka, panowie. Einstein. Dziękuję. Ty co, można iść na D jakoś się przedostać, Jeszcze jeden. spierdzielać stąd. Połowa bitwy za nami. Ale ich zdjąłem. Przewagę. Jeszcze apteczka. Ale ich tam jest. Podnieś 60 tutaj? No jak dojdę. Dochodź. Dostał. Kurwa, nie mam kuszy. Ach, jak mnie zabił. Aj, Plecy. kurde. O, plecy były, no. Ja nie wiem, jakoś kurczę. Ludzie mnie nie lubią podnosić, nie wiem o co chodzi. Jakiś uraz mają albo co? No sorry, nie wiedziałem, że tu biegniesz. Nie lubię się tu. Jankę. Troszeczkę. A dziękuję. Siemanko. No, wbijamy na TB jakoś tak. Nie wiem. Ale bardziej od strony A, żeby nas nie zdjęli. Aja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 j
Gościu na górkach przy D. Dwóch. O, tam są na górze. Są na górze, Są, bo tam się pruciągan się pali. No, to I tam. gdzie wy na B, tak? Jo. Dobra. Cel Delta. Jo. Jo, ty się ty, my są my. Aha. Cel Bravo przejęty. Get out! Genau, on tam akurat musiał być. Genau. Misiaczki, dwóch. misiaczki! Patatita. Taka tinta. Rararirara. Tako Kurwa, tinta. blaszka! Co za tinta. Kurwo jebana, ty pierdolone. Ej, ale cwele nie godaj mu kamperskie. tak na streamie po imieniu. Michał, no spokojnie, No. że... No. Ale ludzie nie muszą wiedzieć. Kurwisz, Ja tym wiem. gorzej będziesz... Ja wiem, grać. że on tak ma na imię, ale nie musisz mu tak godać, nie? Nie wszyscy... O ty, chodź tu! Chodź sam! Te, i co, już w tej masce będziemy musieli cały czas łazić, nie? W BF-ie trzeba, kurde, jak najbardziej na spokojnie, wtedy najlepiej, kurde, No. idzie. Czekaj. Puśćcie mnie. Uwaga, Ach, kurde. mało życia mo, mało życia mo. Uważaj. Po prawej. Po prawej. Ale ich jest na dechu, No. baki. O, Tracimy cel Charlie. Tam tylko granatę im rzucić. bez szans. Panie Maraz na sali. O, co ty to zrobiłeś? Ej. Ale pochlastani. Że tak powiem, przydała mi się amunicja, bo już Ale ja idę do ciebie. Próbuję. zacznę ich z pistoletu chyba naparzać. Jak ja nie mam amunicji, to tylko pistolecik, jazda. Dobra, padłem. To proponuję Powerade. On pomogło. Red Bull dodową Jo. skrzydełki. Jaki Red Bull? Zenek. Dobra, chłopaki, idziemy na D. No kuźwa, jak gość wolno idzie, nie czaję tego. Nie go Spokojnie, szlak. oddychamy panowie. Sorry. Weź no panie, to nie tak miało być, no. Ej, a powiedzcie mi, nie? Tak jutro, To nie tak. jakby my tak grali, nie? To Straciliśmy zagramy cel sobie jeszcze tak do rozluźnienia No. w inną gra, że jak tu przyjdziemy do BF-a, to się tak fajnie poczujemy jako te... W pasjansa? Słuchaj, może być nawet w Painta. Jak umiesz grać? Jakieś szachy. Jakieś szachy. Bravo utracone. Pańta, a w szachymce No, podam, nie powiem. turniej zryw w szachy zrobimy. Apteczkę. Apteczkę. Ale można w coś teoretycznie, tylko ty widzisz chętnie. Znowu gra. Jankes. Ja z tą Black Opsa zawsze mogę pograć, ale widzisz, pierdolę. tutaj Utracony. sami będziemy grać. Wiesz, tak troszeczkę sobie do sportu w coś innego pograć, nie? I potem tutaj... No fifkę Nie ktoś to wiem, było. piłka nożna tam. O, Ale są tutaj Fifki panowie. nikt tu nie ja ma mam chyba, fifka, ale mam Nie mam fifka. fifka. Ja mam Staro. ten boisko 100 metrów od siebie, no to mam FIFA grać jeszcze. Ale Uwaga. Tak. Grasz coś w piłę tam? A, piłką nożną się nie interesuje. Co ja grałem właśnie w klubie. Lubię go. Fala. Oj, kurde. Mogę gra i rowerem jeździć, to mi się podoba. Janka Więcej nic nie chcę. Dwa ukochane sportu. Mam O, cię. Jezu. kurczę! Lecę No, zrobił. ja tak Uważajcie, fajnie w to jest. losa. Dishi. Kurde, Blashiren. Pomoże ktoś mi na tym B czy nie? Ale... Ej, Uważaj wrogu pany, karty tutaj. ja wam Idzie. godą, nie? To jestem kurde w przeciwnej drużynie No. i wy mi mówcie, gdzie wy deptocie. No. Ale dostał. O Jezu, a tu po mnie. Nie, nie, Czekaj, jeszcze nie. dźwigna cię jak chrząszczu. Tracimy Czy nie? kontrolę nad celem Echo. Nie Nanek, bo nas będzie zabijał, bo jesteś lepszy od nas. Ej, ja tu jestem sam, a ich jest 10, tak by ktoś... Ale A, no to już za ten, późno. Bo każdy na inny punkt chyba w tej chwili idzie. Ale dajemy radę. Nie, Wrogu. No, wrogu. Dobra, lecę się na kimś z was, bo to... ale to miała być miazga. To nie jest miazga. Gdzieś Na tu jest razie na to dole nie. jeszcze. Straciliśmy cel Echo.
Miała być miazga, to miało być, że... Kurde. Bum, Szakalaka! Dzięki. Słyszę pompę, rozwal go! Zarąbałeś Jankesa. Teraz podniosę twoją broń. A nie, nie ma twojej broni medyka. Cel Charlie. Wow, nas mnie Aż nie zabiło. dogoniat. Powiedzcie mi, gdzie wy biegniecie? Na D? Dobra. Czy na... Mam miotacz ognia, także chłopcy, Dobra, jestem. byście mi Pany, pomogli. gdzie idziecie? Na B? Na D? Kuźwa. Kurde. Ale dzięki, żeście mi pomogli. Nie, że cię No, zabili. byłem sam. Z jednego Dobra, zabiłem. to idę na... Zabili cię? No. O, Proszę. dzięki. Gram z wami, wiecie? Może w in... Apteczkę, Michał. Apteczkę. Dzięki. Thank you very much. Justina, przesuń się. Idź tam, idź. Cel Delta przejęty. Dobra, jak ktoś mi ukradł apteczkę. Już ci rzucam. Dobra, idziemy na E. Uwaga. Weźcie, puśćcie mnie pierwszego, kurde. Na którym punkcie jesteś, bo się nie mogę wspomnieć. Kurde, dostałem. Nie ma żadnego medyka. Michał Czekaj, sam no- tylko Bo ogarnia. nie mówicie. Jak to nie ma? A, Jo, no, jest. no nie tak miało wyglądać, to miało być Cel Alfa. rekordy Siereczkę. tutaj. Paweł, Wiktor, czekaj, dźwigna Ledzy, cię. sympatycznie. Dźwigna cię. Tu. Dzięki. Spieprzać tym. Śrany połatam cię. Teraz ty mnie połataj, bo Jankes tu wpadli, kuźnia. Jest paru ty. Ty, z model 10, nie, ja mu zaraz napiszę, żeby się grać nauczył. No, napisz, kurde. Napiszę Nie. mu po prostu. Pedał. Dobra, napisz mu, ale jeszcze jakbyś mógł się zrespić. O. Kurde, dostałem. Dzięki Nanek. O, uciekamy. Ej, plecy tam. Ale ty pal mi tych kolesi, kurna, bo tak Gdzie on wiesz. jest? Tam się kocha. Kurde, od tyłu przyszli. Miotaj go tam, o, wpadł na ślizgu, miotaj go. No, w końcu. O kuźwa. Cel Alfa przejęty. Róbcie tam, chłopcy, porządek. To ja możemy jeszcze to wygrać, ja wam nic nie godą, nie? Wiecie co, idziemy Powinniśmy na to B, wygrać. na B będzie łatwiej. Jest, uważaj, jest. Ja Uważaj, ty wychodzą tutaj, kilku. Ej, chodźcie z A na ten. Bo tam ich jest za dużo na tym C. Biegnę tu. Sta- Ada, Plecy masz. Strasznie dużo poszło na C, pany. Nie wiem, czy to jest istotne, ale dużo tam poszło. O, tam jeszcze się uleczyłeś, dobra. Gdzie ty, dobra. Ty tam, Zajebiście. chodźcie. Ej, gdzie? Quickball, czekaj. Tu za drzwiami, czekajcie, za drzwiami jest. Jak ktoś za... za drzwiami dostałem. Jeszcze, bo... O, dobra. Trzymaj. Dobra. Kurde. Znowu no E3. Kurczę. Tracimy To kontrolę nasi. nad celem Spokojnie. tarczy. A Nanek to widzę stawia, medyczki. No oczywiście. Co tu tam się dzieje, apteczki, Kiku? Ren. Ale gdzie ty tam idziesz? Przyjmujemy tu B, a ty tam uciekasz. Czekaj, kurna, no. Okna są. Przejęliśmy cel Bravo. Tu nie wejdziecie na górę, tresam się. Rozrzucaj. Nanek. Ach, nie Koleś zdążyłem, z tam bombą jeszcze... jest. Jankes Jeszcze frajer. jeden od pleców. Dźwignąłby go z chłopcy, ale Weź go wali. pleców mnie zaatakował. Bo wezmę go Musimy z coś domu doładować. wywalej. Przegrywamy. Frajera. Ja pierdzie. Rodźcie się tam na B. Nie. No, jestem. Cel Bravo utracony.
kurde. Kuźwa, mnie ktoś zabije. Pany, idziemy w łeb, Gdzie on jest? uważajcie! Kurde! O, leżał tam, Kurczę. gościu kurwa w rogu. Pany, szybko. Ale nie wiem jak to możliwe, ty tam paliłeś, rzuciłem tam granat jeszcze i gościu przeżył. Tego nie biegnij. Szybko, Aj. ej, idziemy do przodu, pany. Punkty. Punkty, panowie, punkty, błagam was. przejmujemy. Punkciki. Ja mam Ja idę naprzeciw. Powinniśmy wygrać. szybko. Gramy, Wietnam, spokojnie. Pięknie. Dobra, Może jakąś pustynię byśmy Ja. zagrali. słuchajcie, tym optymistycznym akcentem, tak jest, żegnam się dzisiaj z wami serdecznie. Dziękujemy Tak. również, było Ciesza miło. się. No i co, no to już nic, dobranoc, trzymajcie się, przyjdźcie zaś. No, pozdrówcie wszystkich w doma. Jo. No, pozdrówcie, bo się spytam. O, i to mi się podoba. Dobra, to nic. To na razie, cześć. No cześć, trzymaj się. No, Nark.